tɛkɛ mi kua thar kɛ lɛ ɛ ji̱ kumɛ. Wä dee tɛkɛ mi kura thar kɛ lɛ mi cɛ nɛn ca gɔr ɛ SSP, SS kä Facebook, kɛ cɛ gɔr kä news, SSBS, la South Sudan Bor Broadcaster na. So tɛkɛ mi lɛlɛ bat cɛ nyɛn guadɛ. Again, go̱o̱r bä bɛ clear kä yɛn nuɔrɛ kuɛ share video, kuɛ share. Tɛ mi ca gɔrɔ kɛ ni kurɛ thar kɔl mi kua lɛlɛ kɛ lɛ rɛy lɔkä. Go̱o̱r ni bɛ bɛ lar yɛ kɛ thuɔdɛ. Bia jɛ lim. Moc ni ŋä kɛ tham, moc ni ŋä kɛ tham cɛ rɛ mi cɛ jiö. A bum ni wä bia lim ni jɔw ran ci bum ni wä nɛnɛ bia. A bä jɔw ibi nhiam dee jɔw ko ŋut ɛ wäär kä nɛy. Ba wa mi di̱i̱t kä nɛy dɔŋ ni walɛ mi wa cop guäth in wa thin dɔŋ duɔɔr rɔɔdɛ kulɛ guɛny mi tɛk ran go̱o̱r nendɛ. Ɛ ŋän dee muɔɔr run dee tɔn dup. Nɛɛrɛ yɛ kä Africa, kɛ liw kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä kɛm ni kɔn diaal ti tiathin, kä Panyido, Thar Pam, kä nɛɛrɛ yɛ kä Kakuma, wan ti nuɔrɛ thin, kä nɛɛrɛ yɛ kä Uganda, kä Palabek, kɛnɛ kɛm nani, kɛnɛ mi cɔalɛ Biala, kɛ kɛm ni diaal kɔn tekɛ Uganda. Nɛɛrɛ yɛ kä Bentiu rɛy dhɔran thɔŋ mi, nɛy kɔn te rɛy kal. Nɛɛrɛ yɛ lɔŋ rɛy kal kä Bentiu, cɛ nɛɛr cɛ lɛr kä malɛ. Kä nɛɛrɛ yɛ nɛy ti kɔn ti te rɛy kal guath diaal ti a thin kä Jubɛ cɛ nɛɛr, kä nɛɛrɛ yɛ dhɔ ŋuɛnɛ kä Libya, kä nɛɛrɛ ŋuɛnɛ diaal kä Tunis, kä nɛɛrɛ ŋuɛnɛ diaal kɔn te kä Morocco bä. Nɛɛrɛ ŋuɛnɛ te kä Sudan, kä diaal ma dit ma dɔŋ ti kɔn te kä Sudan, kä nɛɛrɛ nɛ kɔn rɛy lɔkä, kä nɛɛrɛ nɛ kɔn kä Pangak, kä nɛɛrɛ nɛ kɔn rɛy Jikäny. Kä Jikäny, kä nɛɛrɛ nɛ kɔn guath diaal ti a thin kä America mɛ ŋudɛ, Sunday kɛnɛ walɛ mɛ kä wäär, Sunday kä wäär, kɛ ba wa kɛnɛ cɔal jɛ ba wa, kɛ ba wa mi wä wɛ bakä. Nɛɛrɛ yɛ kä Jubɛ guath diaal ti a thin. Kä nɛɛrɛ yɛ rɛy cieŋ kä kɔn, rɛy cieŋ nuɔrɛ kɛ liw cɛ lɛr kɛ malɛ. A ŋän dee muɔɔr wun ni dee tɔn dup kä motivation and awareness. Awareness nan go̱o̱r bä kä cia ro̱ŋ yini di ya bä ni ko̱r ya ro̱ŋ di cia ro̱ŋ. Awareness go̱o̱r bä kam yɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan. South Sudan, taban Jubɛ min bia ŋa̱c put nathin. Ci na puɔt Bor rɔ di ci thuɔ. Jubɛ put nathin. Nɛy ti kɔn te Bor kɛ gaat nuɔrɛ ti kɔn ɛ ca juc rɛy lɔk ɛ a juc kä Pangak kä yieen ca no̱o̱ŋ kä Jubɛ. Kä nɛy ti kɔn in te Bor rɛy pany kɛn ɛ nuɔr kä rɔɔdiɛn cɛ mi cɛ lar yɛ muɔn ɛ yieen. Biaŋ ɛ yieen ni kɔn kɛ nuɔrɛ ti kɔn te ku ja̱a̱n thilɛ ja̱a̱ŋ ti te thin ja̱a̱ŋ diaal ca wä ko̱r lo̱o̱k kɛn kä ja̱a̱ŋ cikɛ put. Ja̱a̱ŋ ca ko̱r lo̱o̱k kɛn. Nɛy ti kɔn te wä ni mi kɛ nɛy da̱k kueth kɛnɛ nɛy ti kɔn in ca wä nyɔk ɛ rulä kä Bor. Kɛ diɛ inan in ca no̱o̱ŋ kä Jubɛ mi diɛ ca no̱o̱ŋ kä Jubɛ la te kä diɛ mi la te kä diaŋ ni wän bat diɛ ja̱a̱n in lo̱o̱k wä ko̱r. Jiɛn in biaŋ ɛ ni yɛn nuɔrɛ. Diɛ ja̱a̱n lo̱o̱k wä ko̱r. Ti kɔn kɛ nuɔrä kɛn diaal. Cieŋ rom ni kɔn banɛ ku rom. Banɛ mɔ te thin ɔ guic. Mi wee ku thin nuɔrä kui̱diɛn thɔŋ banɛ ja̱ŋ ku jɛ. Mi wee thin nuɔrä kui̱diɛn thɔŋ mi banɛ ja̱ŋ ku jɛ kui̱dɛ. Tɛkɛ kac mi a gɔrä kɛn kɛ ruac mɔ cɛ thok ca gɔrä kɛn nɛnɛ kɛ White Army. La bi kɛn ca kɛ moc kɛ yio̱w ca kɛ kɔɔk White Army ti kɔn te rɛy lɔkä ca kɛ kɔɔk ca kɛ jiök yɛ luɔc cäŋ cikɛ loc ni cäŋ. Ca kɛ luäŋ a Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ɛ ca kɛ kɔɔr Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ yɛ kɛ jiök luɔc cäŋ cikɛ loc cäŋ White Army. Ɛ a i̱ ɣöö jälä ni kärɔadɛ ti ka i̱ ɣöö kui̱ guɔdɛ. Kac kɛnɛ White Army jathin. Ɛ wee ko̱r kɛ White Army. Ca gua̱nänä kɛ bombardment kä ca manänä. Ca manänä kä ca gua̱nänä. So wä kɛ ko̱r mi ŋa̱c kɛ tharɛ kɛn. Ciɛ ko̱r mi kuec kɛ tharɛ. Wä kɛ ko̱r mi ŋa̱c kɛ tharɛ. Mɛ ko̱r mi wa col na mɛ wä na kɛ wä ni. Ram mi ca randɛ nä kɛ 2013. Ram mi ca randɛ nä kɛ 2016, ram mi ca randɛ nä kɛ bombardment. Wä na col rɔɔdiɛn. Ti kä Nasir, ti kä Pangak, nɛnɛ koru, ti kä Bentiu, nɛnɛ koru. Cɛ kor ram kɛl. Cɛ kor gaa lɔkä kä rɔɔdiɛn mi nyieny ni Lɔw kɛ ja̱a̱ŋ nɔw, a kor an kɔn diaal. So cɛ jiɔ pan gua̱a̱c i̱ jieth thi̱n nɔ, yɔr macdu, mac cɛ wa bi lo̱, mi ti rɛy, mi ji̱ ran Pangak ŋɔ ti rɛy lɔkä, a macdu nɛnɛ ɛ bɛ mar. Ɛ bɛ mar ɛ bɛ lo̱. Kɛ bɛ yɛr kɛ rɔ bɛ lo̱. Wa ti thi̱n tɛr koru. Mɛr kɛ na kɛn wä nɛnɛ ca ŋuɛnɛ ca kɛ luäŋ kɛ ca ŋuɛnɛ gan wäärɛ ca kɛ luäŋ. Ɛ kac ca kɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k ca kɛ moc kɛ yio̱w cikɛ lo̱c ciëënɛ ca yio̱w nɛnɛ kɛn. Dolar ɛ pek ti kɔn kɛn diɛ lo̱c nɛ ŋuɛnɛ kɛ ŋuɛnɛ ca ŋa̱c kɛn wä dolar ɛ kɛ pek wä dolar ti kɔn a nu kɛ nyin South Sudan bɛ cäŋ ca kam ji̱. Ma käm nyin ku bi ŋot ɛ wi̱i̱ ko̱r kɛ ko̱run nɛnɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ cɛ ko̱ran kɛ rat idiɛn. So nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca rɔ ga thok ja̱a̱nä ti kɛn nɛnɛ ɣä ca rɔ ga ba ja̱a̱ŋ kaŋ kɛn ma banɛ kɔn guɛc ni kɛ raan mi ker kɛ run waŋ la kɔn guɛc ni ŋu. La kɔn lɛp ni nyinku ci la wi̱i̱ kɔn go̱r ni ɣöö wi̱i̱ go̱r pi̱u kɛ wi̱i̱ go̱r kuɔn ti nyinku ku ma dir waŋ kɛ dir lɛr kɛ dɛn wä tuɔɔk kɛ ji̱. So mi la gɔaa kä kɔn wä nɛnɛ ɣä ko̱r ɛmɛ tanɛ thi̱nɛ ɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ. So cɛ go̱o̱r kɛ bɛ propaganda bɛ ti thi̱n kui̱diɛn thɔŋ ɛmɛ ba kɛ gɔ̱r ni a lur ɛ kɔŋ ni ba gɔ̱r ɛ ŋa̱n ɛ ɣëë ci ni White Army muc mɛnɛ ɣëë cakɔ White Army kɔ ɣëë cakɔ dee ya̱a̱c ɣöö kɔ ɣëë cakɔ kua̱r kɔ. Kɛ ka̱a̱c ni kɛn diaal kä wä bi na kulɛ riak bɛ kul te gua̱c cup kɛ kɛ. Bi na kulɛ riak yɛn ɛ kɔn te raar rɔn mɛ kä America mɛ kä Australia, kä UK. Tekɛ gua̱th dɔ̱kiɛn kä Africa, a lɔ kä Uganda, a lɔ jun ci bi ja, a lɔ jun ci bi wä piny nɛ gal ca na luaŋ ca na kɔ ci White Army cɛ jiɛn kä ci IO cɛ jiɛn. No, no, no. Cɔra diɛɛr thin nɔnɔ. Nɔnɔ propaganda duŋ kumɛ kɛ wä bɛ kulɛ te guamɛ cuth kɛ jɛ rɛy ganɛ. Mɛ juuyɛ nɛ IO kä IO wɛ juuc bɛ nyɔm mi White Army. Thi ram kɛl mɛ wɛ ku ji̱n White Army mɛ kayi kayi nɛ ɛn ko̱r mɔ bɛ cɛŋ bi cup bɛ cup. Mɛ ji̱ ran White Army mɛ ji̱n bä lo̱c cäŋ kɛ ku ko̱r mɛ ci IO ca advance kayi jɛ thilɛ ko̱r yɛ mɛ car mɛ tɛ̈r kɛ ni jɛ. Ɛ ko̱r nuɔrä. Ɛ ko̱r ga nuɔrä bɛ lo̱k kɛ ni ya̱a̱. So thilɛ ca na bo̱. Ɛn idan ɛ bo̱ kɛ thuk lɛlɛ thuk IO. Ɛn ɛ bo̱ kɛ duel wal kä Pangak lɛlɛ thuk ca bo̱ rɛy lɔkä lɛlɛ thuk IO. Ɛn duel wal in ca bo̱ kä Pangak lɛlɛ duel wal IO. Ɛn Nasir thuk nan ca dhɔn a dee Nasir lɛlɛ Nasir IO. Nasir ɛ duŋ ji̱ käny. Duel wal Pangak. Thuk ɛ thuk lɔkä. Gua ca bo̱ rɛy Bentiu wä kɛ gua ga nuɔrä thilɛ mi la lɛl kɛ ni jɛ kɛn mɔyɛ ŋä kɛ thäm, mɔyɛ ŋä kɛ thäm yɛn ɛ diaal mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Thil mi la walɛ lɛ jɛ kɛn ɛ ca wä bukɛ ni IO kɛ nyieni kɛn ka IO no. La moc kɛn ɛ ga nuɔrɛ target. So jɛn diɛ lar yɛn nɔ na nɛ kac SSPX kac jɛ thilɛ ga nuɔr diakɔ kä thilɛ nuɔr diɛl nuɔr diakɔ. Wurɛ dan guɛ jɛ bɛ jiö na nɛ nɔ nɛ ram gur jaŋ. Ɛ cɛ rɛ kɛ ram nin puɔ̱nydɛ kɛ duɔɔr guɛ jɛ wun na dak ka jɔw lɔrä. Ɛ mɛ dee bä luäŋ ɛ ko̱o̱t dee jiö kɛn yio̱w ti ji̱n ɛ bɛrɛ. Ni jɛ kärɔ nä kärɔ adɛ ca dee ŋun ni jɛ kɛn gar te kä Jubɛ muɛŋɛ kɛ thäm. Ca dee ŋun ni jɛ kɛn gar te kä Jubɛ. Ɛ mɛ dee rɔ surrender no cɛ jɛn. Thilɛ mɛ thilɛ IO mɛ ci rɔ, thilɛ IO mɛ ci rɔ surrender. Kä thilɛ mi cɔal ɛ White Army mɛ ci rɔ surrender kɛ duŋ yio̱w no. Ba na ji̱ mɛrɛ kɛn tɛkɛ ni ɛ tɛ ji̱ tɛ̈run te bä Murle ba na mɛrɛ ɛ kä bä mi cɔal ɛ bä ɣɔkun bä naŋ. Kä bɛ gaat bä naŋ ba na mɛrɛ ɣee bä dirɛ bä bar kui̱mɛ bar nyieenyɛ yɛ. All ɛ war propaganda. Bikɛ tuɔɔn tɔ̱tɔ̱ yɛn nuɔrä kɛ ɣöö propaganda can ni ŋa̱c ɣöö la la̱r kɛ jɛ kɛ rɛydan ni walɛ ja̱ŋ bɛ kɔn mɛr lɛl ɛmɛnɛ bɛ kɔn kulɛ bɛ nɛ. Ɛ la lɛl ɛ kɛ ŋänɛ banä cɛ jiɛn ɛ jɛ kɛ jɛ kä Nasir mɛ jɛ kä Makal ni wal kä ni cop kä Nasir mɛ mɛ ruac kɔnɛ. A thuɔ̱k pu ca rɔ ciɛl cɛ ji̱n cɛ ji̱ diɛɛrɛ cɛ ji̱ burɛ bi ciɛl cɛ ciɛl in la̱t na pan. But tɛ tayar mɛ jɛn dɛ mɛt na bi tayar jiɛn na pan tɛ tayar mɛ jɛy. So na pan tayar bi jɛy na kɛ last week därɛ jiɛn ma tayar mɛ ŋuth in mɛ bi na bo lakin tayar ciɛ nɛn ɔ ba kam piny. So tayar ciɛ nɛn ɔ jɛn ba kam piny a garɛ ci garɛ tekɛ mäc ti ba kam nɛ kɛ piny wa ya kɛ jiɛ thir ya kɛ jiɛ thir. So jɛ tekɛ ɔ tɛ mäc ti ba kam tayar piny. Ɛ kɔn ca duec dua lɔrä mɛ bia bä däk piny. Ɛ lɔrä no. Ko̱rɛ mɛ wänä kɔn nhiam. Ɛ nɛnɛ cikɛ cuɔ̱ŋ ŋäc yɛn kumɛ wä la bo̱kɛ ŋäc yɛn la mucɛ dec da̱a̱r a gumɛ cɛ ŋa̱c nɛnɛ ci na la wi̱i̱ cɛ information mi cikɛ dan te di pany. Ca wä patient ni ŋäc kɛ kui̱ lɔkä wä lɔ wä tekɛ wäni te na wäni te ŋundi te mɛy wäni te ŋundi ca ŋäc kɛn. So jɛ riɛk nan mi nan pen kumɛ jiɛn kä pen kumɛ bok kɛ wä thilɛ ram te rɛy nath. Bä thok confirmation ni wä canɛ jɛ ŋa̱c nɛy ti kɔ la te rɛy nath ɛ wä ba na bä la jɛ ni rɛydan. Canɛ jɛ ŋa̱c kä ca ŋa̱c ɛ IO kä ca ŋa̱c ɛ White Army. Kɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk kä Pangak kɛnɛ mëë danɛ ci tuɔɔk rɛy Nasir cɛ la lesson kä kɔn diaal. Ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱ bɛ nyɔk ɛ yi̱ bi ŋa̱cnɛ jiɛn bi jiɛn kɔn banɛ jiɛn kɔn diaal ci bi jiɛn ram kɛn. So mi nan dee nyɔk ɛ cuɔ̱m ɛ yɛn ɛ IO nan in tekä min tekä Pangak, please jɛ yɛ, jɛ yɛ. Luaŋɛ tuŋdun. Lialɛ dundun cɛ jɛ wakä kɛɛl ɛ mac. Mani yɛn ji̱ Bentiu ciɛ mi wakä Bentiu yɛ wakä rɛy lɔkä. A jɛ nyɔk rɔ wakä rɛy nuɔrɛ kɛɛliw. Anytime kɛ gua̱a̱m tɔt mɛ bi ben bɛ wakä rɛy nuɔrɛ kɛɛliw. Cu lip ni ɣöö galɛ ba i̱ mɛt ba i̱ kulɛ ben a gölä. Ba i̱ mɛt ɛ yɛn ciɛ nyɛ ŋuk ɛ yɛn ŋun ci ni a cia te thi̱n ɛ kac lɔrä. Jɛ nan dee luee yɛn diaal mani yɛn ji̱ Nasir yɛ ca mɛt ɛ ji̱ Nasir ɛ ci duun yɛn thuɔ̱k ni ɣöö kärɛ thuɔ̱k duun yɛn ji̱ Nasir. Jɛ ni kɛ jɛ ni bo̱o̱ bur a biey pan. Mɛ yɛ thuɔ̱k derɛ bur a biey lɛ wä ba derɛ lɛ wä bo̱o̱. Mɛ cɛ thuɔ̱k kɛ yɛ a thilɛ mi latdɛ kɛ yɛ ɛn ja̱ŋ. Derɛ bur a biey derɛ lɛ bo̱o̱ pan. Ma cɛ bur a biey cɛ derɛ bo̱o̱ pan. Bo̱o̱ jɛ kɛ wun nɛ ɛ ko̱r ŋuɔ̱t rɛ thi̱n yɛn ji̱ käny kärɛ thuɔ̱k, especially yɛn Gaa-jiök ŋuɔ̱t ɛ ko̱r kärɛ ni thuɔ̱k kä yɛ. Kä Loŋ Cuk bä kärɛ ni thuɔ̱k. Kä wänɛ mɛ kä Pangak kärɛ ni thuɔ̱k. Wänɛ mɛ kä Bentiu kärɛ ni thuɔ̱k. It just is a start. Cɛ jɔr wänɛ walɛ mɛ ruɔ̱n ko̱r. So a raar rial rɔɔdɛ kä mi wi̱i̱ liŋ nɛ nɛ kä ɛ cam lɛ cuk bun ŋän cɛ tɔ̱ɔ̱c ci pet dee cɛ gɔaa kä cɛ pet dee cɛ luäŋ no. Thilɛ pet du mi ci luäŋ. Ŋut ni gäkä du ko thɔl mi ŋut gäkä thɔl mi ŋut rɛy duël kɛ na kɛɛl ca dee wä thɔl ɛ thɔl ɛmɛ cɛ na bi kac ni walɛ kuɛ päl. Ɛ kɛ wä min thira mi cɛ ni kac thɔl ɛmɔ ɛ cɛ na bi kac nɔ cɛ gua̱dɛ. Thɔl ɛmɔ bɛ na cam ɛ puc mi wanɛ wä niɛn walɛ thɔl ɛmɔ bɛ na cam ko̱n thɔl jan rɛy duël kɛ na kɛɛl. Thɔl ka juɔc raar. Thɔl mi ka juɔc raar bɛ na kac. Ɛ na ci bi a thiöm ni kɛ ɛ thɔl ya juɔc raar kä Nasir kɛ thɔl ca wi̱i̱ ɛ Gaa-jiök kɛ thɔl ca wi̱i̱ kä Ulaŋ kɛ thɔl ca wi̱i̱ kä Pangak kɛ thɔl ca wi̱i̱ kä Bentiu. Ɛ cɛ kulɛ wä rɛy lɔk. No, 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 no. Thɔl jɛn rɛy Bentiu jɛn rɛy lɔk ɛ tɛ mɛ cɛ tuɔth thin kä jɛn rɛy Pangak wä na nhiam na ci wä jɔw. Yɛn ji̱ IO wä ni yɛn kɛ wä nhiam. So a thilɛ loc jɔw ko loc jɔw jɛn a la muc yɛ wä ba yɛ thɔr kɛ jɛ ba guathkun kulɛ ŋa̱c ba rɛydun kulɛ tiɛn a. Tɛt pay mi ci rɛydun thin a lɛ kä ci rɛy waya mi thin a ko̱r cɛ wä a gɔaa muɛŋä kɛ thɔm yɛn wä rɛ diaal. Duɔrɔ wänɛ jɛ nhiam ba bä lar yɛ wä news ti kɔn ca gɔrɛ SSPDF ti kɔn jakä naath kä club kä ti kä social media. Jiök nanɛ nɛ lɔw i̱ cikɛ ka jɔw ŋuɛnɛ lɔw kä cikɛ ka jɔw. Ka yɛ jɛ. According to my information ti gɔw ti ben rɛy lɔkä thilɛ ŋuan mi ci ka jɔw. Na diaal wän na nhiam. Ɛ wän ɛ kɔn nhiam. Kɛn ca rɔ wa assembling kɛn rɛy cikɛ wän rɛy duɔw ɛ nuɔrä ti kɔn tɔ nuɔrä. Dak Kueth kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tɔ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn i̱ kɛn nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri yio̱o̱n ti kɔn ca no̱o̱ŋ kä yio̱o̱t kä ca no̱o̱ŋ nikä. Cikɛ jiɛɛn kä no̱o̱ŋ kä Jubɛ kɛnɛ kua̱r assembling ni kä Duk. Cu ti kɔn te kä Gadiaŋ ba cakdiɛn jɛ at any time ba kä wuɔl piny. So just a matter of time. Ɛn ɛ ɣöö ɛ jal mi jal kɛ co cɛ jal mi jal kɛ kaar bieyni ŋuan. Cikɛ na diaal ti kɔn te rɛy thor bieyni ti kɔn nɛɛni. So ɛ jal mi jal kɛ kɛ co la jal jɛ nɛ ma ko jal co nɛ ŋäc kɔn ɛ. Mi jiɛ inɛ rɛy lɔkä mi nan bi Bor ŋäc kɔn ɛ ɣöö jal ɛ kɛ co. Tɛ kual ti kä mi jiɛ ikä yio̱o̱t wi̱i̱ Bor ŋäc kɔn ɛ la tɛ guam ni indi. Kä mi jiɛ inɛ kɛn ɛ Pangak ji̱n wi̱i̱ yio̱o̱t ŋäc kɔn jal ɛ. It's not a one time jal. Kä mi jiɛ inɛ rɛy ji̱ käny la wä wi̱i̱ Makal ŋäc kɔn jal ɛ. Cɛ jal mi la juɔth kɛn jɛ. Cu mɛy kɛlɛ mi nan te dollar thi̱n cɛ rɛ kɛ nyin kumɛ nyin Upper Nile ti kɔ lar kɛ wä kuny kä lar kɛ Galuk, Galuk ja thi̱n, bɛ kɔ lar mi tɛk mi kɛ ben kä ŋä ni walɛ bi Galuk ɛ bɛ lɛt kɛ Nyandɔw thi̱n ni walɛ mi wä kään thilɛ mi ci ben kä ŋä bi Nyandɔw bɛ lɛt. So ɛ jɛ nan dee lar yien ɔ. Cu pen ni kuëth pal nɛ jɛ. Tɛ tha̱a̱ŋ na nɛɛn kuëth kɛ ŋä kɛn kä kuëth kɛ cuɔr a diɛɛr thi̱n. Tha̱a̱ŋ niöth ni ciar kɛ naath kɛn cuɔr a diɛɛr thi̱n. Ɛn ɣöö dee nɛ ba yɛ da̱a̱, ba ŋu lɛl, ba na da̱a̱, ram ɛ mɔŋ kɛ ji̱ thiaŋ bɛ la jɛn gua̱n tɛ̈r wun walɛ. Ɛnɔ tɛth thi̱n mi ti ko̱o̱r, kä mi ti kɛɛl gua̱n tɛ̈r, tɛth thi̱n cɛ kɛ nɔ kɛ gua̱n tɛ̈r bɛ go̱r bɛ ji̱, bɛ ji̱ distract, bɛ jakä bɛ wi̱c bɛ ba, bɛ jakä wä jak ji̱ kä wä bɛ ji̱ la kamu. Bɛ ji̱ confuse. Bɛ kul te guam mi jiäk ni ji̱. Nɛ raan mi kui̱r yɛn la tɛm da waŋdu keth tum. Kɛ wä bɛ kul te guam mi ci bi nɛɛni jɛ mɛ bɛ i̱ kulɛ käp ciökni ni ciök kɛ bɛ i̱ yuɔr piny. Ɛn nɔ part of confusion bä bi raan jɛ. Bɛ i̱ ŋuɔr rɛy. Bɛ nhiamdu ŋuɔr rɛy kɛ wä guan a kuɔr bi ri puc nhiamdu bɛ i̱ yuɔr bɛ i̱ pim. Nɔm tɛ thire ko̱r ko̱r ciɛ wä nɛnɛ mi ya nyieen raan mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ciɛ mi ya nyieen raan bɛ ku rɛn i̱ ji̱ direct bɛ kɛ ji̱ yal ciɛ nyieen kɛ nɛɛni jɛ tɛ cath la cä bɛ mi guic ji̱ dualɛ ji̱. So nɛy ti kɔn in lar kɛ ŋuakä ka diaŋ kɛn. Ba yio̱w ba kɛ la̱a̱t ɛ kɛn bikɛ wä bi yio̱w cop yio̱w ku muk ɛ ben, please käp ni yio̱w ku nɛ ma bi nyi ku tɔ̱ ŋot ɛ wä nhiam ko kɛn ɛ nhiam ɛ yio̱w. Ɛ yio̱w ti kuɛl ni ti kuan ni ti tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ gua̱a̱k kuɔl ɛ ben thi̱n kuɔl ɛ pa̱a̱r ŋu. Ɛ gua̱a̱k kuɔl ɛ ben thi̱n ɛ yio̱w kuɔl ɛ pa̱a̱r ŋu mɛ kual ɛ muc ni ji̱ kɛ cɛ ta̱a̱ mɛ tɔ̱ nɛnɛ kɔn lɔw diaal kɛ yio̱w ti 10,000. Ɛ ram ku 10,000 nööŋ cɛ duɔth kɛ di jɛn. Ma tɛkɛ 1 million kɛ jɛ. Kuɛlɛ jɛ nɛ wa go̱o̱n ɛ wä yɛt kɛ $1 million ɔ. Cɛ wä tekɛ kɛ cɛ wä yio̱w gua̱a̱ bäkɛ thi̱n. Ɛ nɛ jɛn kɛ yio̱w kɔn yio̱w dhɔran cɛ kɔn yio̱w pan. Thilɛ yio̱w di a nöŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛɛrɛ dɔaar. Mëë tekɛ dɔɔr ka SPLA thilɛ yio̱w ti ta̱th kɛ kɛn. Yio̱w bäkɛ bä jɔɔy kɛ wä ci South Sudan cɛ la dhɔr kɛ yio̱w kɔn kɔn diaal cikɛ yio̱w ram kɛl. Ɣɔk ti kɔn kɛ ɣɔk kɔn kɔn diaal, det ti kɔn kɛ det kɔn kɔn diaal. Jɛ nɛ an a kut ɔ la lɛ wee cäŋ dan yɛ cia gat kun dee pi̱th kɛ nyin nath. Kä ma piɛth a gat kiɛn kɛ nyin nath kɛ nɔ kualɛ bakɛ pi̱th kɛ nyin ŋa̱n a gat. Kɔ ci nam a cakɛ dee pi̱th kɛ nyin nath kä kɛ nyin South Sudan. Ɛ kɛ nɛ nyin South Sudan dee kɛ tɛkɛ na dollar kɛ rɔ̱diɛn. Dollar rur dee kɛ tɛ ji̱ yio̱w kɛ rɔadu dee kula walim ni ji̱ nuɔrɛ nɔ ma kɔn diaal ta̱nɛ kɛ jiɛm nɛ kɔn yio̱w mi ka̱thi̱n. Yio̱w kɛ yio̱w kɔn kɔn kɛ yio̱w South Sudan. Ɣɔk kɛ ɣɔk kɔn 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 kɛ ɣɔk South Sudan. Det kɛ det kɔn kɛ det South Sudan. So piny inan idunan kɔn diaal cɛ piny ram kɛl. Ɛ raan ci budɛ nɛ bi rɔ kulɛ ɛ ji̱n mi dan la wi̱i̱ kɛ bi wä pur ku ŋalɛ wä pur kä. Ɛ nuɔr mi dan la wɛ kɛ bɛ nyin kɔn la läri nyin ŋa kä cam kɛ nyin ku. Mi canɛ budɛ banɛ kɛ lar kä Nasɛr nyin kɔn. Ɛ banɛ tɛɛrɛ kɔn kä banɛ nyuur cɛn kɛn ci jiɛn rɛy bar kɛ dhɛl ba bä cam ni nyin kɔn kɛn maŋ gäny kɔn. Maŋ gaany ka päl maŋ gaany kɛn. Cakɛ bɛ cam maŋ gäny kɛn. Ca bɛ cam maŋ gaany. Thilɛ mi a pal kɔn kuanɛ but jiönɛ kɛ gat ti cakɛ la cam ti kɛ ti la jiɛn rɛy yiëër kɛ kɛn kɔn buɔk kul tɛɛrɛ. Kɛ kɛn kɔn kulɛ lät jäl kɛɛl kɛ rɛc. Ɛn nɛ ti kɔn cieŋ kɛ kɛɛl kɛ rɛc rɛy yiëër biɛ kul ŋa̱c yiëër ɛmɔ tɛŋ gaany ɔ tɛk kɛ rɛc. So kɔn wä jɛn ni la dep kɛ kɔk kɛ ŋäc nɛ mɛ tɛŋ gaany thi̱n bi rɛy te thi̱n. Yɛn cuɔrɛ kɛ cam gaany, gaany mi wiaa cam bi wä thil rɛy bä bikɛ thil ŋuat yat bia gaany cam bia rɛc kɛ cam. Wunɛ nɛ cɛ bi gɔaa kɔn yɛ luɔyɛ dhɔrun kä bar kɛ dhɛl bia cam nɛ nyir kula bia ŋuac kula wä cam nyir kula cam bia kɛ wä cam. Ci nɛ yɛ go̱o̱r ca lo̱o̱k kɛn jɛ nɛ kul te ko̱r kɛ wä kɛn ca kua mi̱eth jiɛ kɛn. So min dee lar yɛ nuɔrä ɛ ɣöö ti kɔn kɛ kua kɔn kɛ kua South Sudan kɛ kua kɔn kɔn diaal. Ɛ yɛ ca mɛt raan bɛ yɛ nuɔrä kol a mɔ yɛ mi̱th na ɛ ti ci kɛ kua kɔn kɛ kua kumɛ, kumɛ ŋa ma kumɛ ji̱n kumɛ ŋän. Yɛ ca mɛt raan ɛ tɔɔ kɛ tɔɔ mi yɔal ɛ kumɛ gɔlɛ mɛ ci mɔ ji̱n. Ɛn kua kumɛ kɛ kua ku ɛ kua kɛ kumɛ kɛ nyin muɔ̱ɔ̱n. Ɛ yɛ ca mɛt raan mɔ ɛŋɛ kɛ thɔp yɛ ca mɛt raan ɛn ɛ yɛ tɛkɛ kua ku gɔlɛ kua ku bikɛ jiɛ wä ni. Kä ja̱ŋ mi tɛkɛ kua mi täth a ma ram mi dee thil di wä bi a ma täth ji̱ nuɔr. Mɔ ca täth rɛy bar kɛ dhal dee thil wä ba rɛy al ni ba täth ɛ kac lɔrä. Yɛn mi di lar yɛ ca kɔn mi nyɔ mislead mi dan ca kɔn mislead a SPLA. Ɛ wa mun wä jɛ. Ɛ bia gɔw yɛn diaal ɛ bia la martanä. Mi wa mun wä kam rak kä jalap. Kua bi la kua kɔn. Ɛ wä kua bi la kua kiɛn ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Ca kɔn kɔ mɛr mi dan. Ca na bi nyɔ mɛr kä time SPLA IO mi wä tekɛ peace, peace mɔ mi wä wä gɔaa mɛn ji̱n bi jal nä kum nyinä bi wäl ben kä ji̱ mëë ca thany peace for almost nakɛ 10 years. Ɛ wäl mi yal di mi ben ɛ peace nä nä kɔn. So ɛ peace nä nä kɔn ɛ mi wa thany peace ɛ bɛ ku gɔaa bi na ku rɛc. Banɛ ku gɔw bi car ku ben kä ji̱ bi ŋu tɛkɛ car bɛ bä ni mëë ca tuɔɔk ni mëë a thany in dhɔran ni thok tɛ car mi bä rot ɛ lɔk kɛ tɛ car mi wä pan gak kɛ tɛkɛ car mi mɛr mi cop kɛ bi tiw ɛ kac lɔrä. Ɛ kɔn kä car wek kɛ wen ni bar kɛ dhal cɛ täth in kiɛ cɛ car nyɔk kɛ tath. Ɛ wä nɛ numili cɛ ŋu täth cɛ täth tath kɛ na amara kɛn. Ɛ wä naŋ ni gatkiɛn kä Uganda, naŋ ni gatkiɛn kä Kenya, gɔrä gatkiɛn mi scholarship ni moc ca kɔn yun a bia gɔ̱a̱r yɛn diaal a bia la gɔ̱a̱r. Mi wä South Sudan mi wä cop mi cop South Sudan ca dɔŋ jiɛth thin thin mi ca ni jiɛth na ci na rɔ mɛt. Kɔn duran banɛ go̱r lap kɔn ni cam duɔ̱p cam mɛ jɛ jaŋ banɛ cam kɛ jɛ. Cuɔr mɛr ɛ kuɛn banɛ lɛ wä juat run ba wä jiɛth no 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 juat ni jɛ kɛɛl. Thilɛ balɛ ɛ biɛ lɛ wä jiɛth ni run ɛ ni wä ba kä jɛn tɛ mi̱th kɛ wäär. Raa dhɛr i̱ jiön ɛ ban mi̱th run kɛ run waŋ kä tɛ mi̱th kɛ wäär kä tɛ nyuɛ jɛ camɛ jɛ kuɔn kä ban mi̱th run bi wun kulɛ jiɛ run. Ma bi wun jiɛ run ɔ luŋ wun kä camɛ jɛ kɛ wäär. Jiö ji̱ ban mi̱th run bakɛ di mɛ raan ji̱n kɛ ram tiat duel kɛl ni jɛ. Mɛ dɛ ji̱ ŋän tɛt pa̱ny kɔn can bi mi̱th jɛ tɔa wäŋ kɔn ban mi̱th ni run. Kä wɛ kä liŋ jɛ ŋa ŋa nyuakä. Kä jiö ji̱ ban mi̱th ni run kä mi jiö yɛr bi nyuakä mɛ garɛ ɛ ŋän ɛ duɔ̱ɔ̱c jɛ thok kä lɛ muc kä ci thok kä muc kä thok kä ca muc. Ɛ thok kä cuɛ muc te pa̱ny biɛ muc ni run ma ca̱ny dɛ nhɔɔr ayɔ. Cieŋ muc ɛ kɛ thäm. Cieŋ dee jiö nɛnɛ ɛ ŋän ɛ ŋä nyuakä kä ji̱n cu nyuakä. No, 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 no. Cieŋ dee jiö ji̱n a gat dee jɛ gɔ̱r kä gat du jɛ ci gɔ̱r gat gat du kulɛ bä gɔ̱r gat gat dee bɛ bä gɔ̱r ɛ ŋum ŋäc yɛ bä kɛ gua̱n gɔ̱r bɛ kulɛ bä gɔ̱r di gat gat dee. So ci na rɔ mɛt. Ɛ biey ti bi cieku biey ni lɛ kueŋ kɛ nɛk yiɛr biey ti kɛ cɛ kueŋ. Ɛ cieku bɛ dap duel wal kɛ nɛk yiɛr cɛ bi dap duel wal te pany duel dap ni ja̱a̱n duel wal te di mɛ. Bɛ kul ŋa̱c di nɛk yiɛr bɛ ben duel wal kä ŋä. Ɛ ji̱n ɛ nɛ ji̱n te di pany ɛ nyiekun kɔn cuarɛ kɛ kuɛn kɛ ɣɔk kɛ wä kɛ naŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Bia ɣɔk lɛ wä nyɔ jek ni bia ɣɔk lɛ wä nyɔ jek kɛ nɛk yiɛr yok bakɛ wä jiɛn kɛ nɛk yiɛr muɛŋɛ kɛ thäm. Thank you nya Tuay, thank you Tuay Tuay, thank you mal ma di lɔŋ mama, thank you. Thank you man thäm. Ba wä jiɛn ni kɛ run. An duel wala di mo. Ɛ yɛn cuɔ tɔyɛ kɛ dhaan tɔyɛ kɛ kul. Ɛ dhaan ni mɔ lo̱k ɛ wä bi na tɔyɛ kɛ ŋu tɔyɛ kɛ dhaan ni mɔ. Mɔ tɔyɛ kɛ dhaan ni mɔ ŋu. So ma kɛn tɔ̱a̱c nɛ piny, tɔ̱a̱c nɛ piny kɛ kɔn ya̱r. Ma kɛn cam nɛ kɛn det cam nɛ kɛ, ma kɛn cam nɛ cam nɛ kɛ. Thil ram mi kui̱ mi̱eth kɛ kɔn. A raan ci raan rɔɔdɛ ben. A raan ca mɛt, a raan ca idɛ mɛt kɛ rɛw. Ca na dee mɛt kɛ mëë dan go̱r nɛ mun wum wanɛ wä jiɛ mun wee. Ɛ banɛ kɔ canɛ jiɛ mun ci ŋor cuc nɛ kɔn gɔw nɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ te dee pay lan nɛ mal. Mi wä wä te mal ɛ bia gɔw canɛ wä nɛ mal. Ɛ jɛɛn mal nɛ ci kɔn yɛn nɛ. Cɛ wä yɛn nɛ gaat kɔn kä näk ɛ kɔn kä näk ɛ män kä ci yɛn na kɛ kɛm nɛ. Ɛ jɛn mal in go̱o̱r kɛn nɔ. Ci nɛ lɔ te nɛ ko̱r thin. Thi ɣɔɔ mal. Boys mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa te nɛ ko̱r thin thi ɣɔɔ mal. Ɛ na carɔ mɛt thilɛ mi yal ɛ mal in muɔr wänɛ kɔn wä nhiam. Ɛ gɔaa gɔaa kɛ buɔr ɔ carɛ cop buɔr bɛ yi cop yɛrɛ lɔ kä mɔnɛ wal ɔ ŋu. Car cop ɛ buɔr nɛ kɛ 2011. Cop ɛ buɔr ɛ car cɛ cop buɔr kɛ cop kɛ yio̱t ɛ car te di nɔnɔ. Car te cop guäth kɛl. Car cɛ jiɛc rɛ wal cɛ wänɛ bar kɛ dhɛl cɛ cop kɛ Bentiu ɛ car ŋu kɛ car ɛmɔ. Car ɛmɔ ci nɛy lɔ. Car ti la cop ni ɛ guäth kɛl ci wä guath in diaal kur yɛn ɛ jal kɛ bun jɛl na rɛ nyieth. Pi̱w pek ni kɛ rɛy nuɔrɛ pi̱w cikɛ wä rɛ jan ɛ nɔ ci nɛy lɔ. Tɔ diaal tɔ banɛ kɛ face kɔn diaal jɛn cɛ jiɔr wä ni walɛ mɛ. Ɛ liaa bɛ bam ni na bɛ kɛ dɔŋ. Banɛ wiɛ kɔn diaal. Wanɛ wiɛ kɔn diaal then banɛ bi nyuur kɛ pi̱th mi gɔaa. Pi̱th mi gɔaa mi bɛ ŋa̱c ja̱ŋ kä bi ja̱ŋ ŋa̱c ɣöö nuɔɔrɛ raan. Kä bi nu bi ja̱ŋ bi nyuur guäthdɛ bi ram mi nyuur guäthdɛ jɛn pi̱th in go̱n ɛ yɛ. So thilɛ pi̱th mi lar kɛ thilɛ ko̱r ko̱r tɛnɛ ko̱r thin. Wanɛ pi̱th in go̱r banɛ go̱r kɔn diaal. Thilɛ pi̱th in la go̱r kɔn nuɔɔrɛ ni ciaŋ. Ma Murle mi wɛ wä ben balɛ wä jɛ cuɔrɛ diɛɛr thin ba jɛ. Wä yɛ ni kɛ ŋa̱a̱n mi wɛ la Murle ba jɛ. Mi wɛ wä la Tɛr ba jɛ. Mi wɛ wä la Ja̱ŋ. Ɛ ram ba ram jɛ kɛ jɛ kɛ cuɔrɛ diɛɛr. So a raan ca bi mɛr kä social media ca wee kɔn ɛ bak kɔn ɛ kac lɔr ɛ propaganda ran wänɛ kɔn nhiam. So yɛn ŋuan ti kɔn cia decision mɛ kɛn wunɛ nɛ ɣä a na wä nhiam, a na wä nhiam. A ra a thi ram ka jɔw. Yɛn ŋuan ti kɔn in tia guath ti kɔn in cia jiɛn thin. Thank you so much. Cia liŋ wä cia jiɛn guath ti cia jiɛn thin. Cia rɔ mat kä garä. Ti kɔn ti gua̱th ti kɔn cɛ mi yɛ jiɔ cäŋ cia wä jiɛ ran kɔ jɔp mi wiɛ wä jiɛ tëë ni jɛ nɛnɛ. Kɛ thok jɛ la wä kɛ thok li̱th ni ji̱n nyieny kɛ ja̱ŋ mi wiɛ wä jiɔ kɛ ni mac du jiɔ ni mo yɛ mac. Wa di yiëë kɛ ja̱ŋ bia wä yiëë kɛ ja̱ŋ. So jiɛŋ ram mi jiɔ ji̱ warɛ in wärä wa yiëë nuɔr bi jɛ ca wä yiëë kɛ nuɔrä. Wä yɛn cia gɔ̱a̱r kä cia ŋɔaŋ ɛ gua̱th ti kɔn tia thi̱n. Ni̱n tëë yiw tëë yiw gua̱th tëë cia wä lɔ̱ŋ thi̱n. Ram mi ci wä lɔ̱ŋ. Loc ni guäth na la wä wun ni thi̱n. So man ni rɔɔdu rɛy nath. Duel gɔɔrä thilɛ gɔ̱a̱r mi lɛn kä thil kä thic lɛt. Lɛ pɛ cie mi nyun a kä Jubɛ kɛ ca̱a̱t ɛnɛ. Mɛ yɛ ta̱a̱ gat däma da̱a̱n ti nyut ɛ ca̱a̱t nɛ kä Jubɛ lɔɔrä ta̱a̱ gat däma ti nyut ɛ ca̱a̱t lɔɔrä ɛ ka ini na. Ba yɛ wä nyuɔɔr bi wä lim ni ja̱ŋ ɛn ja̱ŋ ɛn ja̱ŋ kuɔ̱r bi ku la wi̱c jɔ bäny wi̱c lim ni jɛ. Wä rɛ bäny tɛm dee cam gaat kɛ nɔw cɛ nyɛ. At this year kɔn diaal banɛ jɛ lɛl. Cɛ mi cɛ jiɔ na put kɛ kä Jubɛ. Ji̱ ram mi ti gaat kä Jubɛ, please. Dɔ̱ŋ dee duɔ̱p normally dɔ̱ŋ dee gä kɛ kui̱ ta̱a̱ tekɛ Uganda mɔ. Kɛ election diɛn mɔ lɛl kɛ kɛ nɔ. Kɛ kɛ dɔ̱ŋ dee security ta̱a̱ yɛ kɛn kɔ ŋa̱c kɛ jiɛ ɣöö na diaal put na te dee pa̱ny. kɔn diɛl yan wä kɛm mɛn ɛn ja̱a̱ŋ wä kɛ kɛm ni. Ti kɔn wä ti kɔn te yio̱w ti wä Rwanda, wä Rwanda bikɛ thuɔ̱k yio̱w bä kɛ Rwanda. Ba rɔ nyɛ go̱r kɛm kɛ Rwanda ŋuanɛ kɔn kä wä di luny jɛ wä cioku. Ɛ kɛ wä Rwanda. Wa mi ci bi luny jɔw thi̱n kɛ ciök kɛ mi wukɛ wä thɔŋɔ. Mi ci bi lɛ lap ruandin mi wä yio̱w wä thuɔɔ yio̱w wanɛ kɛ wä gäk wä nɛ mɛ wanɛ gua̱diɛt wä jiɛ yio̱w banɛ gua̱diɛt miɛt. Bikɛ wä gäk, bikɛ wä gäk kɛ yio̱w, bikɛ wä gäk kɛ Tanzania wä ni kɛ bikɛ wä gäk, kɛ bikɛ wä gäk. Wa ci wä thi̱n ɔ mi wukɛ thuɔɔ yio̱w kɛ America bi gäk kɛ America ma kɛn ben kɛn kɛ ma kɛn kot kɛ wä kɛ ɛ wä nɛ kɛn kɛ Tanzania bikɛ wä gäk kɛ wä kɛ Dubai. Ɛn Dubai bikɛ wä la ni kuany thi̱n bikɛ wä gak thi̱n. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Bä wä kɛ Dubai bikɛ wä gak kɛn Dubai kɛ wukɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ yio̱w thi gua̱a̱ bäkɛ thi̱n bakɛ juɔc ɛ kumɛ jal bakɛ yɛn jalap. Bakɛ tuɔɔk ciënä. Bä wukɛ thi̱n yio̱w kɛ yio̱w wä la thariɛn wä gä. Wanɛ wä gä thariɛn gua̱a̱ bäkɛ thi̱n yio̱w canɛ kɛ control yio̱w. Bikɛ wä gua̱a̱ wä thi̱n bikɛ wä gak thi̱n. Kɛ thuk la thuk kɛ ŋuak kɛ yio̱w. Ci ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱, ci la ta̱a̱ ca̱ŋ na la, mi na la, mi la kuny. Mi wä gua̱diɛn wä ben yio̱w wikɛ wä thuɔ̱k kɛ, thi gua̱ bikɛ wä thi̱n. Bikɛ la kuany gua̱ ci wä thi̱n in gaatkiɛn. So cuɔ̱n diɛɛr kɛ gua̱ ci wä thi̱n ko cɛ lɛ cɛ kɛ America ma bä ɛn Dubai. Kä cɛ lɛ cɛ kɛ America ma bä Rwanda. Mi lätdi kɛ la̱t wä tɛ cɛr kään. Kä cɛ lɛ cɛ kɛ ta̱a̱ nani tekɛ kɛ gua̱th kɛ mänɛ Uganda, mi wä kɛ wä thuɔ̱k yio̱w kiɛn Uganda. Bikɛ la kuany kɛ Uganda, biakɛ ni lim ni kɛn wi̱ca rɛn ja̱a̱k. Ba lim ni Uganda ni. Bi tha̱a̱ŋ kiɛ lät ni ka̱a̱n ni Uganda ni. So kɔn cuɔ̱nɛ diɛɛr kɛ wä ni nɛ kɛn wäkɛ. Ɛ kɛ wäkɛ ŋa̱cni jɛ gua̱a̱ wäkɛ thi̱n car bi wä luäŋ thi̱n. Ku kap kɛ kɛ yio̱w kɛ cin ta̱a̱ ni thuɔ̱k puc. Lakin bikɛ wä thuɔ̱k. Lakin ti di ka, ti di banɛ kulɛ bä lat ti. Ɛ kɛn kɔn bi te thi̱n ba for God kɔn for life. Ɛ kɛn kɔn banɛ cam for life kɛ banɛ ku nyuur dhɔran banɛ kɛ cam for life. Ɛ jɛ dee lar yɛn nɔ wänɛ kɔn nhiam. Thilɛ wee mi la jiɛkɛ mi thil riɛm, mi thil riɛm mi pɛn. Thilɛ wee mi la jiɛkɛ mi thilɛ riɛm mi pɛn thi̱n. Ɛn a ci dual. Lia̱a̱ di li̱w ɛn ɛ wiaa, di li̱w kɛ America mɛ, di li̱w kɛ Australia, di li̱w kɛ Canada. Cu kuëth nani nɛ ca lɛl kä social media, please, cuɔrɛ wä thi̱n. Mi kuëth kɛ wuli di̱t, kuëth ŋuɛnɛ rɔɔdiɛn, kuëth mät cuɔrɛ wä thi̱n. Ko nan ɛ jɛn propaganda mi lɛl kɛ ja̱ŋ kä wi̱i̱ wi̱c jan gol te kam ni kɔn. Bi wee ŋu cɛ ŋä kuëth, ŋu cɛ ŋa kuëth, ŋu cɛ gua̱a̱th kuëth, ŋu cɛ näärä kuëth, ŋu cɛ ciek kuëth, ŋu cɛ malin kuëth, ŋu cɛ ti kɔn cuɔrɛ wä thi̱n. Ti kɔn kɛ dismoral lɛ kɛn ti la mɔ ina dismoral. Yɛn lɛn cakɛ la no̱ŋ. Mi cɛ raan jiɛ cɛ kuëth, kuëth ram mi di̱i̱t, kuëth ram mi kuäär, kuëth ɛ ŋuɛr, kuëth ɛ ŋu cɛ la wa̱thi̱n. Cäŋ nɛ ji̱ Jubɛ ci nɛ kɛ la kuëth. Nɛ ji̱ Jubɛ ti nyɛ ina kɛ ti ci nɛ kɛ la kuëth. So there is nothing mi banɛ cɔl nɛnɛ gal ɛ bi kulɛ gɔw kɛ kɔn ni kɛ banɛ kuëth no. Nɛ ji̱ Jubɛ ti ni ko̱r kamɛdan. Cäŋ nɛ Salva mɛ kanɛ mɛr kuëth ti ni ko̱r kamɛdan. Ɛ ja̱a̱ŋ canɛ bi kuëth ni kɛ bi nyiey ni kɔn. Ko̱ran mi cɛ wä bia nyiey, nyiey ni yɛn ci kuëth ni yɛn. Mi wɛ bi kuëth ni yɛn bia wä kuëth. Mɛ cia lɛp ɛ la bi wä kuëth. So nɛnɛ ka kuëth ka ɛ lɛp, lɛp kɛ ni ko̱r. Mi ci tuɔɔk 2026 ɛ ko̱r. So ji̱n gua̱a̱n ti thi̱n, mi ci dual nyuuri pini. Cu na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ kuëth, kä cu na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ wunɛ. Rɛw dɛ mi dɛdiɛn. Riek Machar kä na pen ko̱r. Mi libi ni wä tɛ ko̱r mɛ ji̱n bi wä tɛr kɛ ja̱ŋ. Kä ji̱n tɛ Riek Machar, Riek Machar thil ram mi gaŋ, thil ram pen ko̱r. Gatwec Duɔl thil ram pen ko̱r. Cuɔl Gak thil ram, ni diaal kɔn thil ram pen ko̱r. Kɛn cäŋ ni Gatwec Mac bɛ cɛ na pen ko̱r. Ɛn ko̱r ca lɛp, cäŋ ni kun puɔc cɛ na pen ko̱r. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm ko̱r ca lɛp ɛ kɛn. Thilɛ kun puɔc mi pen na ko̱r mi lat wee cuɔr nyieny. Kä thilɛ Gatwec mi lat wee cuɔr nyieny. Ɛ ko̱r ca lɛp, kä thilɛ Kiir mi lat wee ca na ci nyieny. Ko̱r ca lɛp, dee duŋ ca wee ci na nyieny, ca dee nööŋ kä Gadiaŋ. Ca dee naŋ Bor. So kɛ wee ca dee diɛn ca rɔ ku ca ko̱r ca lɛ nu. A raan ci bä but dun mɛ thik ɔ, yɛ ji̱n ŋu, duundu, dɔŋ, duŋ ŋu, no, no. Ɛ kac lɔr ɛ nan. Ciɛ duŋ thilɛ ram mi ci na pen ko̱r, ji̱n ɛ gueny rɔɔdu ji̱n ŋa ɣän a nyieny no thilɛ ram ci na pen ko̱r, mi ci dual ti kä America mɛ kɛ ti kä Australia, please, nyuuri, cam ni peace ɛ duk kä cam nyin kunɛ mä cu na ji̱ wä nɛnɛ ɣä, a ŋa ɣä jɛn pen na ko̱r. Tɔ̱ pɛn thil Riek Machar banɛ bɛl, kä thilɛ Gatwec Duɔl banɛ bɛl, kä thilɛ ram banɛ bɛl. A kɔn kä rɔ̱ɔ̱n ti kɔn in go̱o̱r nɛ go̱o̱r nɛnɛ ko̱r, ɛ ko̱r an ɛ wänɛ kɔn thi̱n. That's it. Jɛn dee la̱r yɛn ɔnɔ. Ko̱r ɛ ko̱r an ɛ wänɛ kɔn thi̱n. Ɛn a ci na rɔ mɛt tɛk ɛŋu mi pen na ko̱r no thil ram pen na ko̱r. Thil ram pen kɔn ko̱r. Kɔn dan mɛt. Jɛn dee la̱r yɛn ɔ thil ram mɛt ram ɔ kɛ wun nɛ ca wun nɛ ɣä pen kɛ na ko̱r. Thil ram pen na ko̱r ji̱n ŋu wi̱i̱ rɔɔdu ɛ na nyieny thil ram car thil ram dee mɛt jiot dee pa̱ny ji̱n ŋa̱ mɛ. Ɛ riɛkdu ji̱n kuäär mɛ nɛ wi̱i̱ riɛkdu na ci nyieny no. Mi can ni nyieny lar kɔn nuɔrä. Mi wa kɔn puɔ̱r a ja̱ŋ puɔ̱t ni kɔn kɔn nuɔrä. Thilɛ ram mi kac kac mi dan ŋuc cuɛ na pen ko̱r no. Yes, tëë wal kä la tɛkɛ ɣöö tɛkɛ mal mi cɔal mal lar kɛ mi dan. Lakin te pa̱ny thil mal mi lar kɛ. Thuɔm yal mal tin na ko̱r. Thil ram diri bɛl. Mi bi bɛl ɛ jɛ ŋän thil ram bä mɛr bel ŋän nan jɛ cori mi thil ram bɛl thin. Thil ram bä mɛr jiɔ ji̱n mɛ juɔc kɛ na dunu. Ca ka ruec duel dee mɛr jiɔ mɛ juɔc na dunu kä ca rɛm mɛ ca dee mɛr jiɔ mɛ juɔc na dunu. Kä ca wurin cɔal ɛ ŋa̱t dee jiɔ mi juɔc kɛ kɔn bɛ la biɛ lar kɔn. Ɛ raan ci la ben jɛ bɛ raan pär bel lɔrɛ ɛ ŋa̱ mɛ. Jathin ni ŋa̱r wec duel cu diɛɛr. Ɛ raan ci na bä bɛ bɛl wä nɛmɛ ɛ ca wä min pen na ko̱r ɛ ŋa̱ no. Jɛn ɛ kual ɛ kui̱n yɛ thil gat wec duel mi na jiö cuɔr ɛ wä ko̱r. Thilɛ wur mi cɔal ɛ gat mɛ rem ɛ car mi na jiö cuɔr ɛ wä ko̱r. Thilɛ ram mi ci na jiö cuɔr ɛ wä ko̱r. Lar ɛn ɛ kɔn ŋuɛn ɛ canɛ mi wanɛ wa kɔn puɔr ɛ jaŋ. La no ca kɔn puɔr ɛ jaŋ. A raan ci la ben jɛn wä bɛ na bɛ dismoral ca ɛ ŋu pɛ na ko̱r mɔɛ ŋɛ kɛ thɔm no ɛ kac lɔr. Lar ni yɛ thok. Ji̱ ram mɔ mɛ jäli kɛ ruac kɛ ji̱n cië mɔ ji̱n wur mɔ ji̱n dhɔl mɔ ji̱n ŋuɛr mɔ jäli kɛ ruac tɛ ram pen na ko̱r, thi ram pen na ko̱r. Ko̱r mɛ ca lɛp ni mɛ ca na thɛr bo. Thi ram mɛ pen kɛ ko̱r. Kɔn kɛ Mɛrkɛ mɛ kɛ Australia kɛ Canada. Ɛ mɛnɛ gua̱th tanɛ thin mɛ lo̱n ɛ jiɛn ɛ lo̱n ɛ banɛ wä ko̱r. Lo̱n ɛ ni jɛ kɔn. Kä mɛ lo̱k wä bi ruac kɛ duŋ ko̱r kɛ social lo̱k ni wä bi nyieny kɛ naath. That's it. A raan ci ɛ naŋ lap wä ni nɛ gal tɛkɛ mɛ tɛkɛ ram cieŋ jiö cu wä ko̱r no. Thilɛ raan. Thilɛ ram mi bi mi ci na pen wä ko̱r jɛ lar yɛn ɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. Mi wur ram mi jɛ ruacɛ kä social media ɛ ca wɛ ŋa pen na ko̱r ɛ kac kä jɛ. Ɛ go̱r kä wä wɛrɛ go̱r nɛ bärɛ ca thin. Go̱o̱rɛ nɛ sabab lɔrɛ ba kulɛ wee tɛ kɛ sabab mi lat ɛn nɛ ŋa pen na ko̱r no thi ram pen na ko̱r at this time. From ko̱r Nasir to ko̱r Pangak to ko̱r mi thɛrɛ lɔkä mi to ko̱r Bentiu thi ram pen kɛ ko̱r. Wala pen kɔn ko̱r in kumɛ tɛ kɛ pi̱th mi gaŋ kɔn thilɛ pi̱th mi lɛ kɔlɛ gaŋ tɛ kɛ pi̱th Riek Machar mi gaŋ kɔn ɛ kac. Thilɛ ba lat tɛ kɛ pi̱th mi a thac mi gaŋ kɔn thi kɔn pi̱th cɛ da̱a̱n jaŋ pi̱th cɛ nɛ kɛ kuany cɛ na yɛn. Thilɛ mi a lɛ pi̱th mi banɛ wee ɛ liɛp nɛ nɛ jɛ pi̱th mi bɛ ben kɛ kɔn no. Ɛ raan ci rɔɔdɛ mɛt ɛ tɛkɛ pi̱th mɛ ŋot. Ɛ raan ci rɔɔdɛ mɛt ɛ tɛkɛ pi̱th mɛ gaŋ kɛnɛ jɛ no ɛ kac lɔrɔ. Thilɛ pi̱th mɛ gaŋ kɛnɛ jɛ. Ram mɛ ji̱ tɛkɛ pi̱th mɛ gaŋ nɛ yɛ thilɛ pi̱th mɛ gaŋ kɛnɛ jɛ. Cäŋ ni ɛ gat tekä Jubɛ tëë wä kɛn ba mal wä thany kɛn gat tëë kɔn ɛ jiɛc tëë kɛn wa mal wä thany. Nɛ gat wec duel thilɛ pi̱th mɛ tëë kä kä Jubɛ. Nɛn kɛ jɛ kɛn waŋ diɛ dee pany ni lɛ rɔɔdɛ. Nɛn kɛ jɛ kɛn lɛ rɔɔdɛ pany ni kɔn kɛn wa pi̱th thany. Ram mi te kä Jubɛ ma jɛn ta̱a̱ kä Jubɛ kɛ pi̱th nɛn ya na yɛn kɛ jɛ pi̱th ni te na lua pi̱th li̱i̱pɛ ni yɛn. Li̱i̱pɛ ni yɛn. Raan ci na mɛt wä ni mɛ ŋɛn ni ɛmɛ ta̱a̱ kä Jubɛ ta̱a̱ kɛ pi̱th ɛ kac lɔ ti kä Jubɛ kɛ wä go̱o̱n ni kuän mi ca mi, that's it. Ti kä Jubɛ kɛ wä mi̱th rɔ kɛ Jubɛ ɛ South Sudan thi ram dee mɛr jiö cu te kä Jubɛ. Jubɛ ɛ South Sudan. Thi ram dee jiö ji̱n cu te kä Jubɛ. Ti kä Jubɛ kɛ wä ciɛ nhɔ bi nyuur thi̱n. Ti kä Malakal ciɛ nhɔ bi nyuur thi̱n kɛ wä dhɔru. Thi ram dee mɛr jiö ji̱n jiɛ yini thi̱n wɛn mi lakin lar rɔ ni jɛ ji̱ cu na mɛt ta̱a̱ kɛ pi̱th mɛ te ŋä thilɛ pi̱th mɛ te kɛ ji̱ nyuuri kä rɔ a lap ji̱n low. Thilɛ pi̱th mi te ji̱. Thilɛ pi̱th South Sudan te ni ko̱r thi̱n. Mi nyuuri ji̱ ko̱r lo̱c ci dual nyuuri kä kɛ jäŋä bi cok kä la bi tikɛ nɛ kɛ la bi ŋulɛl bi ma go̱o̱r bi lar ɛ ji̱n lap ji̱n. Cikɛ nuɔɔrä. Mä lo̱o̱ wä ko̱r mä ti kä Western world ji̱n nyuuri ji̱ lo̱o̱ ko̱r ɛ duundu cɛ duŋ ŋa cuɔnɛ ji̱ piny cuɔnɛ kɛ bɛl ɛ duundu ji̱n personal. Ŋän dɛŋ ken ben cäŋ bi Kuoth ŋä luny kɛ jɛ bä jiɛɛn ko jalɛ duŋ Kuɔth. Bi wä Kuoth ŋä jiɔ dɛŋ ci gua̱a̱du ben bi wä piny bä wä li̱w kɛ lia̱a̱ li̱w ka nuɔɔrä mɔ thilɛ mɛ guɛy mɛ dɛŋ pen wä. Ɛ di̱i̱t ɛ wä nikä ni wä ken ben ɛ ta̱a̱ mi nan bi Kuoth ɛ lar lar mɛ ci lar dɛŋ cɛ la kifaya. Ŋän go̱o̱r ni wä bia liŋ gua̱n tɛ̈r ɛn wä ja̱ŋ. That's it. Duundä appreciate kä ɣöö gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ cɛ kɔn näk kɛ 2013 ŋut ɛ näk kɔn mɛ cäŋ ɛ walɛ cɛ thuɔ̱k. Thilɛ ram mi banɛ guiy ni nhiamdan ni mɔ gua̱n tɛ̈r an ɛ ja̱ŋ cɛ thuɔ̱k. Ɛn jur kiɛn banɛ kɛ lɛ wä jiɛ mi tɛkɛ kum banɛ lɛ wä jiɛ. Ɛn kumɛ jɔw jäŋ cɛ thuɔ̱k kɛ kumɛ ɛn ja̱ŋ, ɛn ja̱ŋ cɛ kueŋ puɔ̱nyni ɛn kumɛ lap ɣöö ɛ jɛ kɛtdɛ. Banɛ wee ɛn jɛ kɛtdɛ mɔ. Kɛ ɛn ja̱ŋ cɛ kumɛ cɛ kueŋ puɔ̱nydɛ ɛ jɛ kɛtdɛ. So thilɛ mi cɔal ɛ jɛ kɛt mi bɛ kueŋ puɔ̱nydɛ mi bɛ cɔl ɛmɔ kumɛ ni ɔ banɛ jɛ wee ɛn jɛ kɛt puɔ̱nydɛ bɛ jɔɔc lap ja̱ŋ. Kä mɛ ɛ kumɛ banɛ jɛ wee ɛn jɛ kɛt jäŋ puɔ̱nydɛ bɛ jɔɔc lap kumɛ theny inɛ. Ram mɔ näk kɔn ɔ banɛ jɛ kɛt wee puɔ̱ny ŋa̱a̱n di ca kɔn bi nä nɛ rɛw kɛɛl ɛ kɔn kumɛ kä kɛ ja̱a̱ŋ ca kɔn bi nä nɛ rɛw kɛɛl banɛ jɛ biɛr ɛ wä biɛr ni ɛ ja̱ŋ. Mɛ wi̱c ja̱ŋ kɔn ɔ kɔl ɛ gaarɛ ciɛ ŋän tëë mi banɛ jɛ kä ja̱a̱n ini näk na. Ko näk na mɛ mɛt na ɛ kum ja̱a̱n ini näk na. Ɛ kum ɛ lar kɛ näk na ja̱a̱n ikä. Ma ji̱n cɛ ji̱n ja̱ŋ mi wun a nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱ bi wee ŋän ja̱ŋ cɛ ɛ näk mi näk na mi bo̱o̱t a tɛyarä ɛn Puɔl Nɛŋ ɛ ŋa. Ɛ ja̱ŋ ɛn Ciöl Thɔn ba löŋ a ja̱ŋ ɛn Thälpä ŋa ja̱ŋ ka ni kɛ kɛ ti no̱o̱ŋ ɛ kɛ ba kɛ ba wäthkiɛn mi ŋuɔ̱t ba kɛ tim cɛ thuɔ̱k. Kɛ ba jiɛ Ciöl Thɔn ba löŋ ba wi̱c ɛŋu ba jiɛ jiɛn Thälpä ba wi̱c ɛŋu bi na nyuur. Ɛ kac lɔɔr ɛ bi na riet mɛr. Do̱r mɛ ciɛ juɔ̱t tin thakin thi̱n. Ɛ ram mɛ jäl kɛ cakindɛ. Yɛn White Army ɛ ram mɛ jäl kɛ cakindɛ kɛ macdɛ yɛn cakin ruɔk kä duɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jäl ikɛ jɛ cakindu kɛ ɣöö wi̱i̱ ɛ wä jɛ. Ɛn puɔ̱ny nɛ ja̱ŋ ɛ wi̱c jɔc ni wi̱cɛ. Cɛ thuɔ̱k thi kɔn mɛc kɛlɛ ti diaal kɛ ruac lɔɔrä. Jäl ikɛ cakindu ciɛ jiɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi te kuc jäŋ ɛ bä ɛ wänɛ jɛn. Thilɛ mi cɔalɛ päl. Thilɛ mi cɔalɛ päl. Jälɛ kɛ cakindu kɛ ruɔ̱du. Ciɛ wä jiɛ dɛl bä kɛ wä bɛ te guam mi ŋur rɔ dɛl mi yi jiɛ mi yi dɛl mi dɛl jiɛ kɛ yaŋ jiɛ bi te guam mi ŋur rɔ dɛl kɛ ŋur rɔ yaŋ. Thilɛ mi pal kɛ this time jälɛ kɛ cakindu. Kɛ wä cakin jiɛn bi luä. Kɛ wä cakindu. Ɛ jɛn ba kul ŋäcni ɣöö ruac latdä mɛ cia liŋ. Jälɛ kɛ cakin ɛ kun. Raan jäl kɛ thakindɛ. Kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱r mi wal jäl kɛ ŋɔmdu. Ŋɔm jäl kɛ jɛ. Biɛ wä lɛl ɛmɛ lɛl jɛ mɔ. Raan ci jɛ lɔrä. So jɛn ba bi lar yɛ wä nɛy ti kɔn kac ɛ kac ca wä tɛk kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ti lɛl kɛ mɛn ɛ kac lɔrä. Thilɛ White Army mi ci rɔ weth dhɛrɛw. Thilɛ dismoral jɛn. Thilɛ IO mi ci rɔ weth dhɛrɛw dismoral jɛn. Jɛn ɔ mi pay na bo̱ tɛ gua̱a̱k IO mi a bo̱ ni jɛ. Ca bo̱ ni thuk Nuɔ̱ɔ̱rä thuk rɛy lɔkä. Mi a na bo̱ kä Pangak tɛ IO mi a bo̱ tɛ IO mi tɛ duel wal mi a gɔr duel wal IO ma fi. Kɛ bo̱ duel wal a Pangak. Mi a na bo̱ kä Nasir tɛ gua̱a̱k mi a gɔr mɛ gua̱a̱k IO bo̱ kɛ ni gaat Nasir. So min dee lar yɛ ɛ wä ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r an kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ wänä kɔn thi̱n ruɔ̱n walɛ mɛ ɛ palä kɔn kɛ ko̱r te kä South Sudan. Jɛ däk ɛ South Sudan ram ɛ jäl kɛ comdɛ. Ɛn Salva Kiir kɛnɛ ciɛ man ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ruac lɔɔr ruac kɛn ɛ dhɛn tɔaŋ nɛmɛ ciɛ ruac lɔɔr. Ciɛ da̱k bi nɛ da̱k South Sudan ba kɔ yor ɛ yɛ. South Sudan ɛmɛ kɛ ɣöö cia go̱r ba cam kui̱ kɛl ci nɛ bi nhök yɛ. Mal mi di̱i̱t bukɛ di mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ man nyaŋ kuan bukɛ di mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. A jɛn ɣöö nɛnɛ. Thilɛ mɛ cɔalɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ lɛl nɛ banɛ kɛ wä guäth wanɛ thi̱n ɔ. South Sudan ɛ duɔ̱n ŋot ɛ duɔ̱n kɔn diɛl ka̱n jɛ nɛ da. Ma banɛ da. Bi ram mi te kɛ South Sudan dɛ kä banɛ jɛ wä da. Ɛ canɛ jɛ jɔl ɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ canɛ däk piny kɛ ŋa̱. Can da̱k dee lat. Kä tanɛ nyuurä banɛ jɛ da̱k kɔn kɛ ɣöö duundan. Thilɛ ram mɛ mɔ duundɛ kärɔadɛ mɛ kac kac ɛ South Sudan ɛ duundɛ kac jɛ ram mɔ South Sudan kɔn yɛn mɛ da̱nɛ jɛ da̱nɛ jɛ mɛ cɛ lar ɛn ja̱ŋ ɣöö bi kɔn thi mal. Ɛn ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ wanɛ guäth ɛ wanɛ thi̱n ɔ. Cu ti kɔn te kui̱ mi cuɔrɛ kɛ liŋ ja̱a̱ŋ ti kɔn te kui̱ mi ti kɔn ruac kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä cuɔrɛ kɛ liŋ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn ruac thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä cuɔrɛ kɛ liŋ. Banɛ kɛ wä jɛ kɛɛl kɛ jɛ. Banɛ kɛ wä jɛ kɛ jɛ kɛɛl. Ram mi te kui̱ gua̱n tɛ̈r all the time cuɛ guic ɛ wä raandu. Ram mi te kui̱ gua̱n tɛ̈r cɛ raandu. Cäŋ ruacɛ kɛ thokdun cäŋ nɛ gat cäŋ nɛ gatdä mi cɛ wä kui̱ mi kä jälɛ kɛ mut ni dhɔran wä ram mi jäl kɛ mut. Kä tëë kui̱ mi dhir yɛ pälɛ kɛ wä jälɛ kɛ mut kä tëë ma bi yieth. Di ran jälɛ kɛ mac kä yieth kɛ na kä yɔ̱ɔ̱t ɛ mac den kui̱ mi dhir yɛ pälɛ mi mɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ mɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ gat ɛ gua̱l lɛn ɛ bäŋ ɛ dui̱r ka yiɛ. Lär ni yio̱o̱kɛ ni ti kɔn te kä Jup ti kɔn la bä ko̱ lar kɛ ni yio̱o̱kiɛn. Lar kɛ ni yio̱o̱kiɛn, cam kɛ ni yio̱o̱kiɛn. Ji̱ ram ba i̱ pän naŋ ko̱ lɔɔrä kɛ ram mi mi̱th kä Jup in kuël ɛ wa ko̱rɔ. Cu wak ɛ kä bä na gat ruëëthnä ɛ kä bä na wur mi cɔal ɛ Kuɔl Ga̱a̱cnä gat diaal kɔn te kɔn te kɛɛl ɛ kumɛ ɛ kä bä. Ɛ bɛn ɛ kɛn ko̱r yɛn dhɔl tëë rɔ jɔw wunä. Cam duɔth ni cɛ kɔa duɔth cieŋ kɛn ba inaŋ nhiam kɛn ŋuan bi ji̱ lar bi la independent. Bɛ cam kɛ jɛ wä yɛn a ja̱a̱ŋ ni wä ni gɔaa cuarɔ diɛn executive ni wä dɔr cuarɔ executive ni mɛ ca ɛmɛr muc. Mi moc kɛ rɔ scholarship ni mi yɛn dhɔl kɔn tiarɛ Jubɛ ca ɛmɛr muc. La bia kuɛl ɛ ben kä kɛm bia kulɛ ben nyuur kɛ cadɛ. Ɛ ŋa dun mi ca ɛmɛr muc. Ɛ la wä ti gual in kä Jubɛ tɛ mɛ ɛmɛr käm yɛn kɛ kɛl. Yɛn yɛ ca mɛt. Ni da̱ŋ tutu kɔn in gɔ̱a̱r kɛ cɛŋ kɛ dee wee gɔ̱a̱r kɛ nuɔɔrä nɔw. Yɛn ka nuɔɔrä mɛ thil kɛ yɛ mɛ gɔ̱a̱r walɛ mɛ mɛ. Ɛ duŋ kä ɣöö ca yɛ guiy dual yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ duali. Jɛ kuën yɛ nyɔak kuën yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ duali. Cam kɛ duŋdu ni nhiamdu yɛn kɛnɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ duali. Cam kɛ duŋdu ni nhiamdu yɛn kɛnɛ. Ɛ yɛ nyɔak kɛ thiec ja̱a̱ni UN mɛ ci Mɛrkɛ mɛ wä cɛ kuäär dhɔl yɛn bi dhöl kap ja̱a̱ni UN. Ja̱a̱ni UN lat yɛnɛ. Yuɔl a ruac in ɛ UN a thi̱n bɛ na ji̱ condemn. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a thi̱n bɛ na condemn. Ɛ neighbor a thi̱n. Mëë ca na mëë a mɛn a Riek Machar ca bɛr ca jiö tɛw mi ca lɛ IGAD bɛ bi naŋ rɛc. Ca mucnɛ kɛ ɣöö rath ni mi cäŋ bakɛ bi gua̱th ɣöö rath ni kɛ kɛ IGAD tɛw rath mi rath ni IGAD tɛt pa̱ny. Mëë ca mɛrɛ wërɛ tha̱a̱nyɛ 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 bakɛ wä rɛy kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ kɔn ni diaal Troika, ɛ kɔn ni diaal ŋu, ɛ kɔn US, ɛ kɔn kɛn wä ni ji̱ rɛy, wä ni ji̱ rɛy. Ca ŋu lɛl kɛ rɛy. Tëë mi a lɛl kɛ. Cɛ riɛw ni a yiɛn kua ja̱lɛ yiëë gat mi duŋ ti̱i̱t ba na ba bɛ kap kɛ run waŋ. Ɛ puɔ ŋa̱l puɔ puɔ ni kɛ pɛth. Puɔ ni kɛ pɛth a inaŋ ba bɛ naŋ ba naŋ kä kuɔt bɛ wä nyuur bɛ wä buuth thi̱n bɛ wä buuth thi̱n ram mi di̱i̱t. Wur mi di̱i̱t tɛ tɔ̱ ciënɛ ba wä nyuur wä kurthi kual jɔl a la rɛy ji̱n ŋa. Cual ji̱ di. Lar ciötdu kɛɛliw kä ŋa̱ckɛ ciötdɛ kɛn kuecdɛ kɛn ɣöö cual i̱ Riek Machar. Mi dee ca thiec cual ji̱ di lar ciötdu. Lar runku lar dhɔrun. Ɛ mi dee wä kuɔr ram mi di̱i̱t. Mi kɛ ran ni ɛ ram nä na jɛ Salva. Ɛ mi dee wä kuɔr Riek Machar lar runku cɛ wä dhɔl kɛn na kɛn. Ɛ dhɔl ni nan. Lar wec puɔ̱c lar runku lar kä ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ honorable. Ti ran ji̱ lar runku ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ honorable ɛ kɛn. Ɛ ma kamɛ nikä. Ma kam la bun ni ji̱n, I swear, ɛ ŋän ŋa ŋun ŋun cɛ thuɔl lar ji̱n. Ca ji̱n kä ji̱ runku di kä kuɛn kɛ. No, no, no. Thilɛ ma kamɛ ni wi̱i̱ wun ji̱ lar runku. Thilɛ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko kɛn pay for ɛn tekɛ nhiamdiɛn. Ca dee ji̱ la run ko̱ru ti run andi. A humiliation. Jɛn pi̱th ni moc na humiliate. Moc ɛŋɛ kɛ tham. Min dee lar yɛ rɛy tëëk kɛ liw dee mi cɔal i̱ buɔ̱m lar a ji̱n i̱ bi buɔ̱m. Ko̱ buɔ̱m dääk ni rɛw jɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëë buɔ̱m. Buɔ̱m ɛ no̱ŋ a rɛw no̱ŋ a lia̱a̱ kɛnɛ tëë. Thilɛ buɔ̱m la pär rɔɔdɛ kɛ ben lɔɔrä ɛ ba ji̱ luɔth ɛ naath lɔɔrä. Luɔthkɛ ji̱ kɛ ɣöö nyuth raan mɛ lual mɛ cɛ bi ŋa̱c. Mɛ luɔthkɛ ni wayamɛ mɛ wayamɛ mɛ jiɛɛn. La wɛɛkɛ gua̱a̱c cɛ nyuur thi̱n ɔ nyuurä jɛ mɛ det kɛ mɛ ɣɔ̱k kɛ mɛ ŋu nyuurä kɛ gɔaa. Jɛ luɔthkɛ ni wayamɛ. Mɛ jɛ rual na wayamɛ wayamɛ mɛ jiɛkɛ wayamɛ mɛ ɣal kuethkɛ ni jɛ mɛ kuethkɛ ni jɛ kɛ ŋa̱c kɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ ji̱n mɛ kueth cuku buɔ̱m. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mi ca i̱ kueth cuku buɔ̱m. Mi ca i̱ kueth ji̱ raan. Cäŋ mɛ la kueth na kä social media wala ji̱n nyaŋ wala ji̱n ŋu. Ɛ wä ram mɔ tɛ mɛ leny jɛ jɛ ni kueth ɛ ji̱. Ku raan mi thim mi leny cɛ idɛ fɔt cɛ idɛ kueth. Ɛ wä guiy rɔɔdɛ ɛ weak bɛ i̱ kulɛ kueth. Ram mi ci jiäk kueth kɛɛliw kä social media ɛ weak. Tɛkɛ mi leny kɛ jɛ ram mi kueth ɛmɔ. Cu guic ni mi raan jiäk kuethɛ ɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn tɛkɛ strength side, no, tɛkɛ weak side. Jɛ la juɔc ram mi kueth ŋä cuɔrɛ jɛ thiec cuɔrɛ jɛ gɔk. Kueth ŋa̱c jɛ tɛkɛ weak side. Ca dee mɛr jiɛɛn ɛ baba gaakɛ jɛ kɛ baba kueth ŋa̱c jɛ ɛ weak. Tɛkɛ mi cɛ jiäk ni jɛ mi cɛ cop kɛ ŋä mi guic ɛ cɛ bi jiäk kɛ ŋä. Ji̱n mi ca i̱ kueth raan, let me take this advice from me. A ji̱ liŋ lukɛ mɛ bä lueelɛ ji̱ mɛ. Mi ci raan ji̱ cuŋä kɛ ciötdu kä social media kuethä ji̱. Tɛkɛ mi mɔ wi̱i̱ kɛ jɛ kuɛl nyuɔ̱th nɛn a jɛn i̱ gɔaa ni jɛn. Ɛ kac kɛ jɛ kuɛl rɔ lɛl cɛ rɛ mi gɔaa ɛ. Tɛkɛ mi leny ni jɛ. Jɛn ɛ kuethä ji̱ mɔ. Mi ci raan nɛn thur ji̱ bɛ i̱ thur kä social media bɛ no̱o̱ŋ kä social media. Ɛ ɣöö kuël ɛ go̱o̱r bɛ humiliate ba wä gɔaa ni jɛn. Ɛ kac kɛ jɛ ɛ jɛn in jiäk ni jɛn kɛ ti lɛ rɛɛ jɛn kɛn kuël ɛ bä no̱o̱ŋ kɛ raar rɔ. Ti lɛ rɛɛ jɛn ɛ kɛn kuël ɛ bä no̱o̱ŋ kɛ raar rɔ kɛ kumɛ ni buarɛ. Ɛ ba kulɛ wä ram in te buarɛ ji̱n. Ɛ kac lɔɔr tɛm mi leny jɛ ram ɔ. Mi ci raan jiɛ kueth ji̱ kä social media tɛm mi leny jɛ. Mi ci raan jiɛ pär ji̱ kueth lɔɔr kä thiec mi cia ga tɛm mi leny jɛ. Mi nyi ja̱ŋ kɛ kɔn kɛ yɛ duŋdan kɛ te ni kɔn kɛ kuän. Ɛ jɛ ni kualɛ ni kɔn ɛ ja̱ŋ. Ɛ wä kuän tɛ kui̱dan. Ɛ jɛ ni nyi ɛ jɛ nak kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ. Ɛ raan ci la bä wänɛ mɛ mi nak kɛ ni kɔn. Ɛ te di pany derɛ luŋ nak kɛ kɔn kɛ tanɛ kɛ kuän duŋ thi kɔn kuän ca kɔn dɛ na. Kä mi canɛ bum mi ci kɔn na ca kɔn dɛ na. Dee kɔn pälä nɔ. Venezuela ca Mexico bäl cuɔ wä go̱r Venezuela jɔw mi wä tɛkɛ wä yɛn tɛk kuän mi cam kä thi̱n. Ɛŋu kɛnɛ Mexico kä Mexico border kä kɔ. Mexico a liŋ yɛn ɛmɛ mɛ nɛnɛ nɛy di jiɛt i̱ kɛ Mexico tɛk border Mexico thil mi cam kä thi̱n. Thilɛ wä yɛl cɛ tɛn ɛ walɛ Mexico kɛ liw ma rɛc kɛ thilɛ mi rɛc kä Mexico. Ɛŋu kɛnɛ Mexico kä bɔ ɛn kuɔra nɛ yɛ jiɛn jiɛn i̱ yuɛ käm nɛ Venezuela wiɛ muɛn ɛ ji̱ wiɛ nɔnɛ nɛ kuɔrɛ. Ɛ jɛn Venezuela te duak ni kɛ ruaadɛ no. Ɛ jɛn Venezuela ni nani jiɛk ruaadɛ no. Lakin kɛ wä tɛk ɛ kuän ɛ jɛ ram na ba target ni jɛ kɛ wä ba kuän ɛ kulɛ cam. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ko̱o̱t yal nɛn ɛ ti tɛ̈r kɛ kɛ wi̱i̱ kuan. Nä nakɛ kɔn ɛ mi dee nä kɔn dee kula ŋuɔnän na kɔn ca nä kɔn nä kɛ bum kɔn na nä kɔn kɛ piny nan nyuɔn ɛ thin tɛkɛ kuän. Kä kɔn lo̱n ɛ latdɛ. Bɛ yɛ duun a diaal kuän dee la duun a diaal di. Ɛ duun a diaal. Mani kɔn kɛ man kɔn kɔn diaal kɛ gaat kɔn kɛn diaal kɛ nyiek kɔn kɛn diaal kɛ man kɔn kɛn diaal banɛ kɛ ciɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋu canɛ nyin kɛ ciɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ŋu canɛ man kɛ ciɛɛr ɔ. Ey nyiek kɔn kɔn tekɛ Jubɛ ey cäŋ cɛ rɔ jiɛ ja̱a̱ŋ bä ma kɛn ja̱a̱ŋ kɛ nɛ kɔn kɛ nɛ kɔn din ja̱a̱ŋ. Ɛ wä ba nyiek kɔn lomɛ kɛn kɛ nɛ kɔn ɛ kac lɔɔr kac yɛnɛ. Ɛ wä ba man kɔn lomɛ kɛ nɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ nɔw. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛ gaat manɛ kɔn ɛ kac. Ji̱n duundu ɛ duundu, duundɛ, duundɛ, duŋ ŋak ɛ duundɛ. Kɔn la̱t nɛ kä ɣöö ɛn raan tɛkɛ duundɛ. Ɛ raan ci la jɛ ɛ duundan kɔn diaal dan na. Cuɔrɛ jɛ nyɔk. Cuɔrɛ jɛ nyɔk. Yɛ lueek yɛ nuɔrä. Gua̱a̱du, gua̱a̱du. Tɛ kuän kɛ thilɛ kuän ɛ gua̱a̱du. Ca kuän dee bɛ lɛ kɔr ji̱ radiɛn. Ɛ kɛ lön ya pac ji̱ ɛn göörä ka dam. Mɛ dee ŋä thɛrɛ kɛ wa i̱ thɛrɛ kɛ tiɛr ŋi̱i̱c mi ba thal ji̱. Ey ŋän göörä ɣöö nɛnɛ ɛ dee ŋä la dee thɛrɛ kɛ tiɛr ɛ kuän nɔmɔ jɛ kam kɛ raar ja̱ŋ bɛ bɛ dee kɔn ja̱ŋ derɛ kam raar derɛ wä kɔa wä yɛl derɛ bɛ dee kɛ kɔn kɔn wi̱can jɛ lät. Wa ya mi wi̱c yɛ lät ji̱n. Ɛ jɛ wä gɔ̱a̱r gat jäŋ wɛ gɔ̱a̱r ŋä wɛ gɔ̱a̱r South Sudan gat jäŋ derɛ wä gɔ̱a̱r derɛ wä gɔ̱a̱r gat jäŋ. Kä university derɛ wä gɔ̱a̱r ji̱ ji̱n. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Gat jäŋ derɛ wä gɔ̱a̱r kä university derɛ wä gɔ̱a̱r ji̱. Ɛ dunan kɔn diaal kɛ scholarship ni nyin kɔn kɔn diaal di kä wänä kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ scholarship ni dunan kɔn diaal di. Bɛ wä nööŋ nööŋ ɛ ji̱. Wee nööŋ ji̱ ɛn gɔ̱a̱r. Kɛ mɛ la kac nɛ kac banɛ wur. Ee ci dhöl ciëndɛ gɔ̱a̱r kä America mɔnɛ mɛ yɛn mɛ ta̱kä Nebraska ta̱kä Iowa mɛ. Dee wec dee tɔ̱ kɔn gɔ̱rä kä Iowa. No. Duunanɛ mɛ la bath ni duɔrɛ jiɛr yɛ nan in thuk kɔn kɔn nuɔrɛ. Lap ni independent. Lap ni independent ni kä wä nɛnɛ ci ben ɛ wä banɛ jɛ tɛɛr kɔn nuɔrɛ kä banɛ jɛ kä banɛ wä jɛ kɔ banɛ wä jɛ. Ɛ kac lɔrɔ. Ca na dee mɛr kɛ wä thilɛ mɛ lär kɛ wä kɔn jaŋ mɛ mɔ duunan kɔn diaal ɛ kac lɔrɔ. Ci raan dee päl kɛ wä from 19 kɛ ɛ duŋ gaat kɛ wä gaat jɛ kɛ interest diɛn. Gaat in di̱t kɔn te kä Juba kɛ wä jɛ kɛ interest diɛn ɛ kɛn. Ba kɔn jiök duan kɔn diaal, ci duan kɔn diaal. Ɛ gat ro̱o̱ ma in benefit thin. Ɛ kun puɔ̱ny in benefit thin. Ɛ wur in cɔal ɛ ko̱o̱r in benefit thin. Ɛ wur in tur kɛw jɛ in mɔ benefit thin. Ɛ wur in cɔal ɛ ŋuɛn many cul jɛ in benefit thin. Ɛ wur in cɔal ɛ bim jɛ. Ci kɔn benefit thin ji̱ Bentiu diaal cɛ kɛn kɔn in cam kɛ det kɔn te kä Bentiu cam kɛ bi ɛ bim kä rɔadɛ. Ti kɔn in cam kɛ dollar cam in kɛ lap jɛn. Ti kɔn in cam kɛ ɛ wur in cɔal ɛ Riek Gai Kok cäŋ mɛ jiɛn ɛn an cɛ rɔ jɔl ɛ meth cia mith jɛ kɛl cäŋ ɛ dan. Kɛnɛ wä mi̱th rɛy duël kɛnɛ nyin kɛ cam ben ni buur ɛ nyin kɛ cam. Cɛ mi̱th kɛ yɛ kɛɛl. Bɛ bi lä yɛ cuɔ̱ŋ cäŋ däär ey, thil wä yey, Salva Kiir wä yey, ŋu wä yey, bɛ bi nɛr yɛ kɛ cäŋ däär kä cɛ mi̱th. Ɛn dee tɔaŋ dee kɛ mɛ ram mi te mi̱th ɛ kuɛ nan kɔn diaal kä wɛ mi mi̱th ɛ kä rɔaadɛ ca yɛ dee mɛ nhocɛ. Takɔ kɛ example bä lar yɛ ko̱ŋ ɛn, I'm a very, very la guɛy mi nan in mi guɛy min di jiɛ kä mɔmɔ kɛ min di jiɛ radiɛn kɛ min di kɔ jiɛ kɔn group la nhɔn jɛ cɛ la nhɔn mi wa goro wo ɛ bä wä lim ni ran cɛ la nhɔn. Jɛ nan ŋɛ run waŋ la jɛ ni run waŋ wa la lɔ ŋu kɛ won ni goro bä la bä nyin kä bä la lam ŋän. Ca moc rɔ tekɛ luk kä ciek kä gatdɛ kä nyaadɛ kä ŋu ba moc nɔnɔ. Mɛ ŋuɔt ta teŋ ŋän dɛŋ la rɛ nyin kä lam ŋän. A raan ci rɔɔdɛ tekɛ luk kä duk kä raan lɔrä. Tɛkɛ ja̱ŋ mi bikɛ lɛr kɛ kɔn ba wä kɔa ɛn ɣöö yɛ lan ɛ minister nan ma ja̱ŋ a raandan ɛ kɛ diɛr kɛ rɔɔdiɛn kä minister of oil jɛ cam ɛŋu kä banɛ bɛ wiee wänɛ mɛ ci gatdä gɔ̱r yi ciek kä gɔ̱r kä ji̱n ɛ jɛ te wi̱i̱ wänɛ ja̱ŋ wi̱i̱ yɛ dee wä gɔ̱a̱r ɛ gatdu ja̱ŋ. Ja̱ŋ dee wä gɔ̱a̱r ɛ gatdu. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu mɛn rɔ̱dan? Ɛŋu mɛn rɔ̱dan? Ja̱ŋ dee muɔɔr ɔ jɔr cieŋ Nairobi. Ja̱ŋ dee duel wa lar mɔ duel wa lun dee bɛ lar kä yɛn kä Pangak. Ja̱ŋ dee ben dee ma bɛ dee ni yɛ ko̱o̱p bia kulɛ thi gua̱a̱ ko̱o̱p bɛ kuän kulɛ cam. Cia bi lɛ mier ɣöö ŋu bɛ cam kɛ thɔŋ mi. Ko̱o̱r ɛmɛ min banɛ ŋa̱c thi̱n mi mu yɛ kɔn confuse ko̱o̱p canɛ bi ŋa̱c ɣöö yio̱w bä kɛni. Kä yio̱w wä kɛni. Jɛn in go̱r ja̱ŋ. Yio̱w South Sudan wä kɛni kä bä kɛni jɛn in go̱r ja̱ŋ bɛ kɔn nyuɔn. Banɛ jɛ kui̱ ɣöö nɛ gɔ̱a̱r ɛ wä na gɔ̱a̱r nikä wä scholarship ni bä kɛ lap di canɛ jɛ bi ŋa̱c. Scholarship ti kɔn kam kɛ gaat bä kɛ lap di. Kä ni dan ti go̱r kɛ biti kɛ this year. Ni dan ti go̱r kɛ dee scholarship kɛ America mɛ kɛ dee inan di dee wä kä course wä ni kɛn ja̱ŋ. Dee da̱a̱n di dee wä raar dee wä kä kɔr raar. Ŋäc kɛn ja̱a̱ŋ. Canɛ jɛ ŋäc wänä kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ Bolieth da̱a̱n di dee naŋ kä kɔr duŋ Bolieth internationally wänä kɛn ja̱a̱ŋ. Canɛ wä thi̱n bä. Ɛ kɔn ɛ ŋän jɛrɔl ɔrɛ ŋän jɛrɔl. Cɛ luaak ŋän jɛrɔl jɛl na ji̱ buɔth. Jɛn ɛ kɔ lar garä kɔ kɛ garä kɔ officer ti ni ka Awiny kä Bol. Ɛ jɛ lar yɛ sorry mɛ kɛ lar di jɛn ciaŋ ka Awiny kä Bol. Cuɔ̱ŋ dee na thin a nuɔrä. Lakin kuoth kɔ lat ni cuɔ̱ŋ kɔ kään. Nɛ kɛ nuɔrä päl ja̱a̱ŋ. Cɛ na jiök ŋän dee n tuaŋ mɛ banɛ wä Jubɛ mɛ cɛ lar kɛ officer diaal. Cakɔ nuɔn thur ni kɔ ba gor. Cakɔ nuɔn ci duɔth ni ŋuakɔ. Ja̱a̱ŋ niɛn gɛnɛ kä kɛ ɣöö la barkɛ rɔ kɛ thɔr biɛlɛ kiɛn bikɛ ɣöö ju ba rɔ no̱o̱ŋ pi̱w ba rɔ no̱o̱ŋ kuan kɔn nɛy ti kɔn kun ilɛ cam nɛ jɛn ja̱a̱r mi kuɛl aŋa̱c kɛn a dee na la thal kɛ mi la miɛn kɛ ni lɔr. Jɛn ɛ cam kɛ kɔn ka nuɔrɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ pa̱ny kɛ la wänä kɛn bakɛ no̱o̱ŋ pi̱w bakɛ no̱o̱ŋ kɛ tat ciɛrɛ kɛ kuan nɛ kiɛn kɛ ɣöö kɛ kuar kɔn ɛ kɔn ɛ nuɔnɛ kɔn. Cɛ na jɔ yɛn garɛ ti yɛn dhubat ti mɛ jɛr ti kɛnɛ kabat ti tanɛ kɛ Awiny kä Bol ti cɛ na jiö wädan Jubɛ. Wädan Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Wädan Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cä kɛ jiö ja̱ŋ mi wä tet dee wä kueŋ. La bi wä kuël lɛ kɛ tet kɛɛl ŋän bä tet kɛ da̱r wä kueŋ ko̱ kɛ nyin South Sudan. Ja̱ŋ mi wee te jic mänɛ ŋän bä te jic. Ja̱ŋ mi wee te kua ŋän bä te kua. Ja̱ŋ mi wee te thurbil bä te thurbil. Mɔ tekɛ jɛ ɛn ja̱ŋ ɔ kɛ South Sudan bä tekɛ jɛ ko̱ kɔn dhubat thuɔ̱n kɔn diaal kɛɛl thilɛ dhap mi li dhap bi dɔ. Mɔ riɛŋ kä mɔ ŋän bä ria̱ŋ kɛ jɛ. Wä na diaal wä tuɔk wä jiɛn wä rɛ kɛ piny na mɛ duɔl a kɔn wä rɛ kɔrɔ. Wä jiɛn wä cuɔ ji̱ diɛn ca ŋä dee wi̱c kä college. Cuɔ gar cuɔ ja̱ŋ rɛ kɔn tekä college wä la den tɔaŋ mɛ cɛ lar nɛ jɛn mi wɛ thuɔl ap dhabit. Jɛn bi la wɛ kual, bi la wɛ kual. Kɛ nyin ŋa̱t ti kualä kä ŋän dhabit. Kɛ nyin ŋa kä kɛ nyin thɔth ni kuɛ kɛ lɛ cam ba kulɛ pen mi ca wä kuɛlɛ na kä jɛn kuɛlɛ. So cɛ na jɔɔk kɛ ca ŋa bä gɔany mi cop kɛ ja̱ŋ wä la ca cual kä maktab cɛ wä maktab. Ji̱n ci lat rɛ pa̱ny mi wi̱i̱ thuɔl a bi dhabit yani gui̱i̱r rɔdu. Ji̱n kɔn ja̱ŋ kɔn wan. A ji̱n mi te ni kɛ jiay yani kɔn kual kɔn ɛ nyin nath. Cɛ kɛ jiök kɛ no̱o̱ŋ kɛ ni kä yio̱w. No̱o̱ŋ kɛ ni kä yio̱w yɛn yio̱w bä kɛ yɛ dɔɔr kɛɛl. Ɛŋu bi na jiök ni mɔ cɛ kɛ jiök thiec ni yɛ no̱o̱ŋ kɛ ni kä yio̱w. Ma ŋuan no̱o̱ŋ kɛ thi̱n bä bɛ wi̱i̱ bä rɔ moc thi̱n ŋuan moc rɔ thi̱n ɔ. Ɛŋu a dee kɛ no̱o̱ŋ kɛ yio̱w South Sudan dee kɛ bä däk ciënä kun ba wä thok ɔ yio̱w ka̱p ciënä. Ma män kɔn mɛ ba ka̱p ciënä. Why you say that, James? Cä kɛ jiök lar ni jɛ yɛ ram mɛ jɛn bia wi̱i̱ ni ŋä wä yɛ ŋä mɛ wä cä thuɔ̱k lar. Ci na lɛ ria̱ŋ kui̱ kui̱ kɛl. Cu ma rom gar bɛl ala yɛ ram mɔ talim ji̱. Cuɛ ŋä jɔ dɛŋ wä raar kɔ wä raar. Mëë cɛ jɔ gar mi lat ni cuɔ̱ŋ kɔ tɛ mi nɛn ni jɛ pal jɛ cuɔ̱ŋ pal. Exactly mëë ni ben Jubɛ mɛ mɛ ruac ni mɛ gar a kɔ tɛ kɔn ŋut a jäl kɛ yɛn kɛ jia̱ckiɛn mɛ tɛ di mɛ mɛ ruac kɔn kä dhubat. Ŋän wä bɛ tääl kɛ ciëndä kɔ kuakä bɛ lɛt. Kuɔ tääl ni kɛ cieŋ. Jubɛ ta̱a̱ cieŋ nan jɔk thi̱n ciɛ tääl lam ŋän dɛŋ mɛ ruac a yɛn. Kɔn duɔ̱p tääl yɛ jaŋ bä tääl yɛ. Duŋ ŋuɔ̱t na kɛɛl bään mɛ te ni kɛn amarä dee amarä cuɔ̱ŋ tɛ di mɛ. Kä cuɔ̱ŋ a la mar ba dee cieŋ a tääl. Ma dukan dee te dukan ni. Kɛ piny ni ti la wa mac la wa rɔ go̱r piny bä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p bä jiɛk kɛn piny kɛn bä rɔ go̱r piny bä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p bä lar kɛ ŋɔa banɛ jɛ lar mɛ ca banɛ röp röp ni yɛ kɔn diaal mi wee jiɛ bɛ bi jiɛ kɔn diaal cɛ bi jiɛ ŋän kärɔadä. Mɛ mi yɛn na bɛ kɔn diaal yɛn cɛ bi yɛn ŋän kärɔadä. Corruption ca go̱r lanɛ jɛ ma corruption thilɛ kuoth mɛ bi ben piny bɛn bɛ dee tɔŋ rɔ ji̱n corrupt kä jaŋ cɛ corrupt ɛ kac. Mɛ a lɛ corruption da̱a̱n jɛ dhɔr. And this is my philosophy mɛ ni social media wänɛ mɛ ca lar nyieni nyieni. Bi mɛ gɔaa ko̱r mɛ nhɔakɛ jɛ kɛn ko̱r. Ɛ jɛ lar kɛ Gatluak ca Gatluak mɛ ŋuɛl a kulɛ bi jiön ni a yɛ ji̱n Gatluak. Cɛ raan jiö cɛ biɛt. Ca jiö ji̱n pɛth thiaŋ. Cɛ raan jiö mɛ gɔaa pɛth thiaŋ a cɔl ji̱ mɛ kɔ Gatluak ca mɛ na kä pɛth thiaŋ ca mɛ na. Kärɛ nhok rɔɔdɛ wä ba cɔl pɛth bɛ na jiö ɛ ŋän Gatluak. Kuɛ ŋäc jɛ bi wä bi dee ŋän Gatluak ba näk kɛ ba käp kɔ tɛ ram mi cɛ raan dɛ kɔny cam. A ji̱n pɛth thiaŋ cɛ raan jiö mɛ gɔaa pɛth thiaŋ wä a cɔl ji̱ mɔ. Mɛ gɔaa ɛn pɛth thiaŋ puɔ̱nydɛ kɔ pɛth thiaŋ cam mɛ na. Mɛ gɔaa ɛn pɛth thiaŋ wä a cɔl ji̱ mɔ. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mɛ gɔaa ɛn liaa. Mɛ gɔaa ɛ mɛ nhɔk mɛ ji̱n ɛ gɔaa kɛ ŋä ŋuc ɛ gɔaa kɛ ji̱n liaa ɔ. Mɛ ca nɛ go̱r ba rɔ nä ŋucɛ gɔaa kɛ jɛ ja̱ŋ ɔ dee gɔaa kɛ kɔn lia̱a̱ kɛ rɔadɛ mɔ. So mi ca lar banɛ di̱t kɔn nä banɛ ŋuɛnɛ kɔn nä na nɛ rɔ̱dan jɛn ja̱ŋ wanɛ thi̱n ruɔ̱n walɛ mɛ bɛ South Sudan bɛ te pek. Kä kɔn kɛ ja̱ŋ. Mɛ kuan duth buɔth banɛ ku duth buɔth kä mɛ kuanɛ ku riaŋ ciɛ kä banɛ ku riaŋ. Kä mɛ kua kuanɛ ku jiɛn banɛ kua kɔn ku jiɛn ɛ kac lɔrɛ ni nɛ. A jɛn a lar wur canɛ mi wun wärä mi ci kueth ni nɛ lɔ kueth kɛ kueth kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Lɔ kueth kueth kɛn mi canɛ ci kueth ni lɔa wun lɔ kɛ cɛ kueth yɛ ŋɛ̈ny. Cɛ lat ni ɣöö ram mi gur ja̱ŋ cɛ rɛ ram mi te thar rɛ kɛ ŋɔa. Ɛ wurɛ mɛ ka wut di̱t nan cɛ lat. Yɛn bia guɛy baŋ lɔr bia ŋa̱c lɔ dɔ̱ŋ ɛ wut nan lat ni baŋ. Wur nan mi ŋɛ̈ny ni lɔa thi̱n. Ɛ yi lɔa cɛ na kueth thi̱n lɔa kui̱ kueth. Lɔa ŋɛ̈ny ni ŋɛ̈ny. Lakin mi ci lɔa nɛn ci lɔa kueth. Cɛ jiɛk nɔnɔ. Köŋä ni ɣöö bä wut lɔ kä nɛn. Kueth ɛ first time duŋ wut Bentiu dee wee la kueth kɛ cɛ rɛ mi la nɛn kɛ dhɔl kueth na kä social media. Mi bi guiy pek kueŋ pek na thin la jiɛ pek mi di män män mi jiɛ jiɛ kueth kɛ tɛ pek mi la jiɛ ci te kueth kɛ pek mi te kueth mama ruac kɔn. Mi ciɛ rɛn ci lɔ wä thin ci lɔ kueth ci lɔ jiɛn jiɛ cɛ jiɛ nɔnɔ. A lar jɛ do Jubɛ, Jubɛ duth kua dɔr ba cop run kɛnɛ muɔlä bia liŋ. Kuɔmɛ a lo̱o̱ lɔa mi cɛ kueth thi̱n. Ca lo̱o̱ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi ca ga̱rä cɛ kueth wur mi a ga̱rä nɛ wur mi di̱i̱t kä i̱ puɔ̱nydɛ cuɔl. Ci tɔ̱ ŋuan dɛ kɔn a kueth social media a math ti nɛ a math nyin nɛnɛ ti kɔn nɛ bɛ rɔn bul ti kɔn ti gar kɛ rɛy yi tɛŋ ni cieŋ kɛn. So min dee lar yɛ ɛ ɣöö yɛn cuɔmɛ rɔ̱dun dee lar yɛ. Ko̱r ɛmɛ a jɛ thuk puɔ̱ny nan kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Mɛ puɔ̱t ɛn kɔn ni ja̱ŋ kä bɛ kɔn ku puɔ̱r mara wa̱a̱t banɛ ku nyuur amɛ di a puɔ̱t. Kä mi wanɛ puɔ̱t ni jɛ ja̱ŋ banɛ yɛ joc ba nyuɔth jɛ wä ja̱ŋ ya jɛ joc. Cɛ thuɔ thilɛ nin thilɛ kui̱ mi nɛnɛ ya wee nɛnɛ mɛ ben Yesu ŋotdɛ ji̱ ram mi li ben Yesu mi li ben jɛ ŋotdɛ ben Yesu. Ɛ jɛ lɛlɛ ben Yesu ben ilɛ ben ji̱ rɛ ben lɛ ben jɛ bɛ kɔn nɛy kɔn mi waŋ kɛ ni kɔn lɛ lɛ waŋ lɛ nhɔ kɔn weri gar cuɔt cuɔt wä ro̱n ya lɛ nhɔ gar. Kɔn nɛy yɛ ti cuɔt wä ro̱n ya lɛ nhɔ lɛ ni waŋ. Ɛŋu dee waŋ ni ja̱a̱ŋ kä rɔmɔ dee kualɛ ja̱a̱ŋ dee wä ja̱a̱ŋ kɛn bi kualɛ kɛn bi waŋ ni kɛn kä kɔn canɛ waŋ ɔŋu waŋ ni bi gar kɔn lɛ bi tik. Waŋ nɛ bi gat kɔl bɛ tik. Mɛn jɛn ɣöö banɛ waŋ. Cu dual kɛ waŋ. Waŋ nɛ bi gat kɔl bɛ tik. Mɛ ɣöö banɛ waŋ kɛ ɣöö canɛ South Sudan canɛ kueŋ yiër South Sudan bɛ kɔn pen wä nhiam kɛ ɣöö canɛ South Sudan kueŋ. Waŋ nɛ jɛ South Sudan ba lɛ bä rial kä gat kɔn. Kac lɔɔr kɛn ja̱a̱ŋ. Ca dee cam kui̱ kɛl dhɔr. Dhɔr ca dee cam kui̱ kɛl jiök na dhɔran no. Nyuamɛ ɛnɔ nyuamɛ jiɛ. Nyuamɔ ji̱n nɛ nɛ dee mi̱th ji̱n nyua ba lɛl cɛ dee duŋ kulan tɔt. Mëë jiök raan la naŋ a kuɔn mi di̱i̱t ɛn kulaŋ kä ci raan kuɔn mi di̱i̱t no̱o̱ŋ. Yɛ gat rɔ jiök a ram te pac ciënɛ. Ɛ ko̱r ruɔ̱n walɛ mɛ ɛ ko̱r mi ram te pac ciënɛ. Ruɔ̱n walɛ mi däk ni kɔn piny kɔn wärä ba rɔ kum lap kɔn kä ba rɔ kɔ kum lap kɔn kä mi te kɔn kä South Sudan ba rɔ nyuth banɛ cam South Sudan kɔn diaal kɛɛl. Ti ram bi la rɔ bi ji̱th. Mi cam nɛ jɛn South Sudan banɛ cam kɔn diaal kɛɛl kä mi da̱a̱r yɛ banɛ däk kɔn diaal kɛɛl. Ana ci na rɔ diɛ mɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Ruɔ̱n walɛ mɛ run lɔcu. Ji̱n ciek nuɔrä mɛ ru lɔcu. Kä ji̱n wut nuɔrä mɛ ru lɔcu. Cu la wek. Ram mɛ wek ti mi jiɛ rɛy tɛkä. Wɛ a go̱r kɛ history ni wee muɔ̱n diɛ America yɛ te ɔkɛ UN, UN bɛ i̱ bɛ käp, UN bɛ na yɛn ɛ kac lɔrä thilɛ UN mɛ yɛn ji̱ kɛ buɔ̱mdu mi lat ni cuɔ̱ŋdu thilɛ UN mɛ yɛn ji̱. Mi yiɛn na bi ci derɛ yiɛn, mi yiɛn na Salva derɛ yiɛn, Salva kɛn na na dɔr thiram kui̱cɛ. A wä ka kämɛ Salva mɔ. Kä cɛ la jɛ Salva bɛ wä ni Dubai, bɛ wä ni kɛ ba päl ba nɔnɛ, bɛ ben America, bɛ jal America, bɛ cɛ nyɛn Salva ina nanu, kɛ Salva dɛ diɛn. Mɔ di na na ji̱n de ba i̱ käpɔ. Mëë cɛ wä ni te kɔn, mëë cɛ kuën kɛ White Army cɛ terrorist. Karɛ liŋ. Ca mɛr gɔrä White Army terrorist. Nɛ kumɛ Trump cɛ mɛr gɔrä te White Army terrorist. Kä mi cɔal Al Shabaab mëë ca kɛ gɔr ka gɔr kɛ terrorist ni ko thikɛ nɛ kiɛn ruac. Mëë ruac kɛ jiɔ terrorist di ram gaŋ rɔɔdɛ. Ram gaŋ ni cieŋ ɛ terrorist di. Ca ben nyin America mɛ. Ye, ca wä nyin Australia. Ye, ca wä nyin ni kɛ di kulɛ wen wä ni nyin no cɛ jiɔ kɔn. Ca ram mɛr group ni America mɛ kɔn wä rɛ tɛkɛ muɔkɔ thi̱n cɛ wee ye cɛ kɛ jiɔ yɛn cuɔrɛ nɛ accuse lɔrɔ kɔn wä rɛ. Ci kɔn nɛy di jiɛ ɛ ja̱ŋ kuɛlɛ ɛ ja̱ŋ jiɛɛdɛ kuɛlɛ go̱rɛ bɛ wee jiɛ kɔ. So yɛn dee lar yɛ cuɔr a dual. Mɛ mi lar kɛ lɛp kɔn thi̱n kɔn a dɛɛni. Mal kɔ te yɛ kɛn.